တော့ဒီဆရာမကအခုလက်ရှိရေးထားတဲ့ upload တွေကလည်းအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေအကုန်လုံးကိုလည်းဆရာတို့ဆရာမတို့သွားပြီးတော့ဒီကြည့်ဖို့အတွက် recommend ပေးပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုလက်ရှိဆရာမကိုဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါမယ်ပေါ့နော်ဟုတ် thank you so much Dr. Helen Skatten yes I have introduced you to our participants and yeah I think as much as our participants are excited for your section and I'm also excited as well I will be your interpreter for our participants as well as students for your section as well because I am also very much interested in your sections and I hope I will learn a lot from you during this section as well. So without further ado, the floor is yours. Yes. Lovely, thank you. So if I present my presentation and then am I right that I'll just talk for a bit and then stop and then you'll interpret for Absolutely, people? yes. Yeah, lovely. Okay. Okay, so can you see my presentation? Yes. Yes, lovely. Okay, so thank you very much for having me speak today. It's exciting to be able to do this. It's the first time I've talked with an interpreter, so we'll have to kind of work that out. It's a new thing for me. But I'm excited to kind of share some of the things that I have learned about cognitive science and how we can use that in our classrooms with you. So I was asked to give this webinar and I thought, well, cognitive science is really broad. So I wanted to think about what I could say that was going to be most useful. And I thought the best approach would be to discuss some of the things about cognitive science which have had the biggest impacts on my practice as I've learned about them over the last few years. So I'm going to start off with a brief introduction to some of the theory behind cognitive science and then try and apply that to the classroom in a way that will hopefully be useful to you. အခုဒီ webinar ပေါ့နော်interpreter နဲ့စကားပြောတာပထမအဆုံးဖြစ်ပါတယ်interpreter ပါပြီးတဲ့ဒါ session လောက်တာပထမအဆုံးပေါ့နော်ပြီးတော့ဆရာမအခုလက်ရှိ cognitive science ကတော့သူစာရေးသားနေရတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ cognitive science ကနယ်ပယ်အကျယ်တယ်ပေါ့နော်နယ်ပယ်အကျယ်ပေးမယ်လေဆရာမကဒီ cognitive science ကသူ့ရဲ့လက်ရှိလှုပ်ဆောင်နေတဲ့သူသင်ကြားရေးမှာပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးထောက်ကူပြုလဲဆိုတာကိုသူ့ရဲ့အတွေ့အကြုံနဲ့ရှင်းပြီးတော့ဆရာမမျှဝေသွားမှာဖြစ်ပါတယ် yes okay so my present so I want to talk about the teaching learning gap. So this is something which is well established in the research around teaching, that the two questions, what have I taught and what have students learned, are very different. So we can in our classrooms teach something, but we can't just assume that what we've taught has been learned, and cognitive science can help us to close this gap. And there's kind of two sides to it. So first of all, what have students learned? We need to think about how are we going to check what students have learned in our classrooms. But then there's also lots of things that cognitive science can suggest, which will help us to teach. So going back to this side, will help us to teach in a way, which means this gap will be smaller to start with. So I'm going to be focusing more on the teaching side of things rather than the checking learning side of things today. But I'm very happy if people have questions about the checking learning, I'm very happy to answer any questions people might have later. So cognitive science gives us some ideas of how we can make this gap smaller. And that's what I'm going to be focusing on in this presentation. ဆရာမအခုဒီမှာပေါ့နော်သူလက်ရှိဒီ teaching and learning grad ကိုသင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဆရာတွေအနေနဲ့ဒီဘာသင်ကြားလိုက်တယ်ဆိုတာမေးခွန်းတစ်ခုရှိရပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သင်ကြားလိုက်တဲ့အရာတွေကိုကျောင်းသားကရသွားလားပေါ့နော်အဲ့လိုမေးခွန်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းသူဆရာမပြောသွားတဲ့အထက်မှာပေါ့နော်ဆရာကသင်ကြားပေးမယ်လေကျောင်းသားကမရတာမျိုးလည်းဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ဆရာကအများကြီးသင်လိုက်တယ်ကျောင်းသားနည်းနည်းပဲရတာမျိုးလည်းဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီကြားထဲမှာရှိတဲ့ gap ကို
ဘယ်လိုမျိုးရအောင် gap ဆိုတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းဒီပြီးသားဖြစ်မှာပါလွတ်လပ်နေတာပေါ့နော်ဆရာက100ခိုင်နှုန်းပြီးတယ်ဆိုရင်ကျောင်းသား80ခိုင်နှုန်းရသွားတယ်ဆိုရင်သူက20ခိုင်နှုန်းပဲကျောင်းသား20ခိုင်နှုန်းကြံသေးတယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားရဖို့အတွက်ဆိုရင်အဲ့ဒီ gap ကိုဘယ်လိုမျိုးရအောင်ပိတ်မလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုဆရာမကပြောတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ပြောသွားတဲ့အပိုင်းမှာဆိုရင်လည်းဆရာမကသူတင်ကြားရေးပေါ့နော်သူတင်ကြားရေးအဓိကကတော့တင်ကြားရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့အနေနဲ့နောက်ပိုင်းမှာမေးခွန်းတွေရှိရဆိုရင်ဒီလွတ်လွတ်လပ်မေးလို့ရသေးရပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီမေးခွန်းအဖြေလုပ်ဖို့အတွက်15မိနစ်ဒီ session ပြီးရင်ခြံထားပေးပါတယ်ပေါ့နော်ပုံမှန်တိုင်းမှာပဲဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျ yes thank you so I want to start by asking the question what is learning so learning is something which we know takes a lot of time and learning is about what happens in our long-term memory so we're not asking when we're talking about learning about whether students have understood something that we've just said or whether they can remember something that we've just said on that day but when we talk about learning we're really talking about permanent changes in our mind that will last a long time and that will enable students to understand new things and that will still be there like months and years after we have taught it. So learning is a change to our long-term memory. And I'm going to talk a bit to start with about how learning happens. အဲ့တော့ဆရာမပြောတော့တာတော့အဓိကအားဖြင့်တော့ကျွန်တော်ပြန်ဒီကုန်းပြန်ချောင်းမယ်ဆိုရင်ဒီဆရာမဒီတင်ကြားရေးပေါ့နော်တင်ကြားရေးလုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်အဓိကအရေးပတ်လာတာ long term memory ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကျောင်းသားတွေတင်ကြားပေးတဲ့အခါမှာကျောင်းသားတွေကဒီနားလည်မယ်ပြီးတော့သဘောပေါက်မယ်ပေါ့နော်ကိုတင်ပေးတဲ့ skill ရတော့တာမှန်ပေမဲ့ဒါပေမဲ့long term memory ပေါ့နော်ရေရှည်မှာကိုယ့်ရဲ့ memory ထဲမှာတိတ်ပြီးတော့မကြံခဲ့ဘူးဆိုရင်ဒါနည်းနည်းအဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒါဒီပညာတင်ကြားရေးဆိုတာကလည်းဒီကျောင်းသားတွေကိုတင်လိုက်တဲ့အကြောင်းသင်ခန်းစာကိုပေါ့နော်အမြဲတမ်းလို့မှတ်မိနေစေဖို့အတွက်ရည်ရွယ်ထားတဲ့ပုံစံမျိုးလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲဒါကြောင့်မလို့ဒါ long term memory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာမကဒါ learning ကိုပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးလုပ်လို့ရလဲဆိုတာကိုချိတ်ဆက်ပြီးတော့ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ် yes so I want to ask the question to start with what is learning and these are some diagrams from Efrat First who's a researcher in Israel and she has done a lot of work on long-term memory and cognitive science and how we learn and understanding that. And I think these diagrams are some of the most useful that I have seen in helping us to understand what goes on in our minds. So if we look at this first diagram here, each of these little circles, we can think of these as pieces of knowledge. So these are facts or procedures, things that we can know. And these pieces of knowledge are linked together by these lines. And these lines are kind of our understanding of those pieces of knowledge. So how they fit together with other things that we might know. And you can see that in this diagram, some of the lines are very faint. Some of them are bolder. Some of the lines are missing entirely. So when we first come to know things, we might learn a fact, but it doesn't really fit in to all the other knowledge that we know. But then as we come to understand it, we start to build these links between these different things. So we start to see that this new piece of knowledge that we've learned, shown in the blue here, maybe links to some of the other things that we knew before. And as we start to understand that, we build much stronger links to that knowledge. And then maybe that then makes something else make sense. So as we start to use the knowledge, the links get wider and wider and wider. And so eventually that learning gets really fully embedded in our memory in what we call the schema or the network of knowledge. And in our classrooms, we need to be thinking about this process when we're thinking about how we deliver knowledge and what we get our students to do. အဲ့တော့ဆရာမအခုပြောချင်တာကတော့ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့ပုံမှာမြင်တဲ့ဒါပုံလေးပေါ့နော်အဲ့ပုံကဒီသူက Israel ကသိပ္ပံပညာရှင်တယောက်ကနေပြီးတော့ဒါသူ research သုတေသနလုပ်ထားတာပေါ့နော်အဲ့သုတေသနကတော့ဒီ cognitive science ရဲ့ long term memory နဲ့ပတ်သက်တဲ့သုတေသနပေါ့နော်အဲ့သုတေသနကနေပြီးတော့သူကဒီမှာ reference ယူထားတာပေါ့နော်ဒီပုံလေးကအဲ့တော့ပထမပုံကဘာကိုပြောလဲဆိုတော့ဒါဘူတူဒပထမပုံမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မြင်နေရတာဒီမှာအဆက်40ပေါ့နော်အဆက်40ကိုအယောင်လေးနဲ့ချိတ်ထားတာပေါ့နော်စိမ့်နုရောင်လေးနဲ့ချိတ်ထားတာပေါ့နော်အဲ့အဆက်40မှာဘာကိုအဲ့အဆက်40ကဘူတူဒအပိုင်းစာလေးတွေပေါ့နော်ဘူတူဒအပိုင်းစာလေးတွေကိုဒါချိတ်ဆက်ထားတာပေါ့နော်တိရဲ့အဆင့်ပေါ့ဒါပထမဆုံးအဆင့်က no တိရဲ့အဆင့်မှာဆိုရင်အဲ့အဆက်40အယောင်မပါတဲ့
နေရာကြီးလိုက်မယ်ဆိုရင်အရာပါတဲ့ဟာတွေကတိတိဖြစ်နေကြတယ်ပေါ့နော်တိတ်ပြီးတော့မချိတ်ဆက်မိသေးဘူးကျွန်တော်တို့အရင်တော့သိထားတဲ့အရာနဲ့အဲ့တော့ဒါတိတဲ့အပိုင်းလေးပဲရှိသေးတယ်အုံနောက်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်လာတာပေါ့နော်ဘူးတူတာအပိုင်းစားလေးတွေကဒုတိယတစ်ဆင့်ဆိုရင်နားလည်သွားပြီဆိုရင်အဲ့မှာပို့ပြီးတော့ဒီအယောင်လေးတွေကပို့ပြီးတော့ခိုင်မှာအယောင်အပြင်ပေါ့နော်ပြီးတော့တခြားဒီအယောင်နဲ့ချိတ်ဆက်မဲ့ဘူးတူတာအစ်စ်ပေါ့နော်ဘူးတူတာအစ်စ်နဲ့ချိတ်ဆက်လိုက်တဲ့အရာတွေကပို့ပြီးတော့ဒီမှာခိုင်မာလာတွေ့တယ်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ထင်ရှားလာတာတွေ့လိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒါနားလည်တဲ့အဆင့်နောက်တစ်ဆင့်ကျတော့သုံးတဲ့အဆင့်ဆိုရင်ဒါပို့ပြီးတော့ပိုခိုင်မာလာပြီနောက်ဆုံး master ပေါ့နော်ကျွမ်းကျင်အောင်လုပ်တဲ့အဆင့်ဆိုရင်တော့ကျွမ်းကျင်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့အဆင့်ဆိုရင်တော့ဒါတော့အုံနောက်ထဲမှာဒါ long term memory ကိုပို့ပြီးတော့ခိုင်မာလာစေတယ်ဆိုတော့အချက်ကိုပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဒါလိလာခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ long term memory ကဘယ်လိုမျိုးဆက်ဆက်နေတယ်ဆိုတာကိုသိတယ်ပြီးရင်နားလည်တယ်ပြီးရင်သုံးချတယ်ပြီးနောက်ဆုံးတော့ကျွမ်းကျင်အောင်ပြုလုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီစနစ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာမပြထားတာဖြစ်ပါတယ်ပုံလေးနဲ့ yes Okay, so how might this relate to what we learn in the classroom then? So I want us to break learning down into these 4 steps and think about what we might actually do in a lesson with students that will enable them to move through this process of learning. So just kind of to put these things in context, this knowledge, how do we give that knowledge to our students? That really is in the process of instruction. So that's probably you as the teacher telling students information, giving them information, and then, or it might be them reading something or you know, any way that they are getting new knowledge. Then in terms of building their understanding, that will be using things like explanations, giving examples of how things might fit together, models, analogies, so different ways that we're going to move from our students just being given a piece of information to understanding it. So I was thinking about how I could illustrate this, and I thought, well, something that we're all going to be doing is something like cleaning our teeth is a process that everybody is going to be doing. And I thought, well, in terms of knowing, we need to know that it's important to clean our teeth. We need to know well, what we need to clean our teeth. We need a toothbrush, we need some toothpaste, we need some water, and we need to know the process of cleaning our teeth. And when we have little children, we explain that to them and teach them that process. But then in terms of the understanding step, that's really when you're showing them, well, how are you going to go about cleaning your teeth? And they'll start to understand why that's important. And you might demonstrate it to them. You might show them how you clean your teeth, or you might get them to have a go. And then that's really moving on to the using. And then while you're doing that using process in our classrooms, that might be asking questions, it might be giving the students some work to do, it might be getting them to make links between different things, and going back to the example with the cleaning the teeth, you'll get the child to clean their teeth, and you might say, oh, well, you missed that bit, let's do that bit again, but you're gradually building up in their mind a much bigger picture of what it is, until eventually they're going to be quite capable of, you can just say to them, right, go clean your teeth now before you go to bed, and they can do that because they've mastered that process, they've mastered that skill. And in our classrooms, it's the same process, whether we're teaching young children some really basic things, or whether we're teaching really complicated things, or even learning as adults. It's the same process that we need to go through, and there are these different techniques that we can use to support that. ဆရာမပြောတော့တာကတော့ဒါအခုလက်ရှိဒီပုံပေါ့နော်ဒီပုံကကျွန်တော်တို့ဇာတင်ကြားရေးမှာဘယ်လိုမျိုးသုံးချလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆက်ပြီးပြောတော့တာပေါ့နော်အဲ့တော့ပထမအဆုံးနဲ့သိတဲ့အဆင့်မှာဆိုရင်ဆရာကကျောင်းသားကိုဒါရှင်းပြတဲ့ instruction ပေါ့နော် instruction တွေပါတယ်ပြီးတော့ဒုတိယအဆင့်နားလည်တဲ့အဆင့်မှာဆိုရင်ဒီကျောင်းသားကိုရှင်းပြရပါတော့ရှင်းပြတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒီ model သုံးတာပါမယ် analogy ပေါ့နော်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုနှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့ပြတဲ့အကြောင်းတွေပါမယ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးအသုံးချတဲ့အဆင့်မှာဆိုရင်မေးခွန်းတွေမိတာပါမယ်ပြန်ပြီးတော့ sense data တွေပါမယ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးဒီကျွမ်းကျင်အောင်လုပ်တဲ့အဆင့်မှာဆိုရင်တော့လေ့ကျင့်တဲ့အဆင့်ပေါ့နော်လေ့ကျင့်ပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့အရင်တစ်ခါတော့အရင်တစ်ပတ်တော့ပြောသွားတဲ့ဒီနီးလန်းနေ effective strategy တွေကပါတဲ့နီးလန်းနေနဲ့တွားတူတယ်ပေါ့နော်ဒါ space practice လို့ပါလို့ဆိုရင်ဒါမျိုးတွေလည်းလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာမကဗာနဲ့ဥပမာဆက်ပြီးတော့ပေးသွားလဲဆိုတော့ဒီတွားလိုက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါကလေးတွေသင်ကြားတဲ့ခါကြီးမှာပေါ့နော်တွားလိုက်တဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဥပမာပေးသွားတယ်အဲ့တော့တွားလိုက်တဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာမကပထမအဆုံးအနေနဲ့ကလေးတွေပြောတဲ့ခါကြီးမှာဆိုရင်ဘာကြောင့်တွားတိုက်တင်တယ်ပေါ့နော်ဘာကြောင့်တွားကိုဒီတန်ရှင်းတင်တယ်ပေါ့နော်ပထမအဆုံးအနေနဲ့ပြောတယ်ပြီးတော့ဘလို့အဓိကတွားကိုတန်ရှင်းဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့အချက်ပေါ့နော်ဘာကြောင့်လို့ဆိုလိုအပ်တယ်လဲဆိုတာကိုကျောင်းသားတွေကိုသိအောင်ပြောတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုအဲ့လိုတော့တန်ရှင်းမှုအတွက်ဆိုရင်ဘာတွေလိုအပ်တယ်လဲပေါ့နော်မတော်လိုက်စီလိုအပ်လားဘယ်လိုမျိုးတွေလိုအပ်တယ်လဲပေါ့နော်အဲ့လိုလိုအပ်တာအပြင်
ဒီဘယ်လိုမျိုးတန်ရှင်းရမှာပေါ့နော်တွားတဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းဘယ်လိုမျိုးတွားတင်နေဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဆရာမကဒီမှာ understand နားလည်အောင်လုပ်တဲ့အဆင့်မှာသူက model ပေါ့နော်ကိုယ့်တာကိုယ်လည်းလုပ်ပြလို့ရတယ်ပြီးတော့ဒါနှိုက်ရှင်ပြတာပေါ့နော်နှိုက်ရှင်ပြတဲ့ဟာမျိုးလည်းသုံးလို့ရတယ်ဥပမာတွေလည်းပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်နောက်ဆုံးမှာဒီအသုံးချတဲ့နေရာမျိုးမှာဆိုရင်လည်းဒါလက်တွေ့အသုံးချရတဲ့ဆွမ်းနာဒီအသုံးချတဲ့နေရာမျိုးမှာဆိုရင်လည်းဒါကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်နေရာမျိုးကအဆင်ပြေသွားခဲ့လဲဘယ်နေရာမျိုးကကျောင်းသားတွေအဆင်မပြေသေးခဲ့လဲပေါ့နော်ဒါတော့ကိုစာတင်တဲ့ဆရာတို့ဆရာမကိုတင်တဲ့စာတင်တဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့မေးခွန်းတွေမေးလို့ရတယ်နောက်ဆုံးအသုံးချတဲ့အဆင့်မှာပေါ့နော်retrieval ဆိုတာလည်းဆရာတို့ဆရာမကိုတည်ပြီးသားပါပြန်လဲဆန်းစစ်ပြီးတော့အုံနောက်ထဲကနေပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကိုသူတို့သိလာထားတဲ့အရာကိုပြန်ပြီးတော့ရအောင်တွေးခိုင်းတာပေါ့နော် retrieval practice လုပ်တာနောက်တစ်ခုကျတော့ master ပေါ့နော် master ဒါနောက်ဆုံးကျွမ်းကျင်တဲ့အဆင့်ဆိုရင်အကုန်လုံးအစကနေပြီးတော့ပြန်စဉ်းစားရတယ်ပေါ့နော်တည်တာရောနားလေတာရောအသုံးချတာရောမှပြန်စဉ်းစားပြီးတော့ဒါထပ်ခါတည်းလဲကျွမ်းကျင်သွားအောင်လေ့ကျင့်တာပေါ့နော် practice အဆင့်ပေါ့နော် practice အဆင့်မှာဆိုရင်လည်းဆရာတို့ဆရာမတို့ကျွန်တော်တို့အရင်ဘက်ကပြောထားတဲ့ strategy တွေမှာလည်းဒါ diamond strategy ပါတယ်ပေါ့နော်space practice လို့ပါတယ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုသင်ခန်းစာ1 2 3ဟာတွေအကုန်လုံးကိုရောပြီးတော့လုပ်တဲ့ဒီ interleaving practice လို့ဘာလို့လဲပါသေးတယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးနဲ့လည်းလေ့ကျင့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကပြောချင်တာကတော့ဆရာမကဒီပုံလေးပုံကကျွန်တော်တို့ရဲ့သင်ကြားရေးမှာဘယ်လိုမျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သင်ကြားလို့ရလဲဆိုတော့ပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ် yes Okay, so the next question is, can we measure learning? And again, I think it's really important for us to understand before we think more about practical strategies and what we can do. So we can never actually see whether learning has happened because that process in our brains, like this inside our heads, we can't see that happening. So we've got students in front of us that we've been teaching them, we've been hoping that this is happening in their minds, but we can't actually see it. So when we're checking for understanding or seeing if students have remembered things, maybe over a long time, it's the performance that we're actually observing. And from that performance, from what we can see, those students can do, what questions they can answer, what skills they've acquired, that gives us a kind of window into the learning that has happened. So that helps us to make inferences about whether learning has happened. And then to decide what we should do next in our teaching. So our aim is to get students to learn. We understand a bit about how this happens in their minds, but when we're actually measuring it, we need to just bear in mind that we can't see that learning. We have to find ways of making it visible to us through the questions we ask and things we ask students to do. အဲ့တော့ဆရာမဒီမှာဆိုရင်မေးထားတဲ့မေးခွန်းလေးပေါ့နော်ဒီရဲ့ slide မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီလေ့လာခြင်းကိုကျောင်းသားတွေတကယ်လေ့လာလားမလေ့လာတော့တိုင်းတာလို့ရတာပေါ့နော်တိုင်းတာတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်တော့ဒါလေ့လာခြင်းဆိုတာကတော့အုံနောက်ထဲမှာကျောင်းသားတွေဒါလှုပ်ဆောင်တာပေါ့နော်မှတ်တယ်တွေးတယ်ပေါ့နော်လေ့ကျင့်ဒီအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကအုံနောက်ထဲမှာလှုပ်ဆောင်တာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ဒါမြင်တွေ့လို့တော့မလွယ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဗာနဲ့တိုင်းတာလဲဆိုတော့ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့တီးပြီးသားဖြစ်မှာပါဒါတော့ကျောင်းသားတွေရဲ့ဒီ performance ပေါ့နော်သူတို့ရလက်ကောင်းရလာပါတော့သူတို့တကယ်ရောကိုတင်ပေးတဲ့အကြောင်းအရာကိုတကယ်ရောနားလည်ရလားဆိုတော့ performance နဲ့တိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ performance ကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီကျောင်းသားဒီက performance ကောင်းနေဆိုရင်ဒါသင်ခန်းစာအတစ်ကိုဆက်သွားရင်သွားမယ် performance မကောင်းဆိုရင်ပြန်သုံးသပ်မယ်ပေါ့နော်ပြန်သင်ရင်လည်းသင်ရမယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေလည်းလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကအားဖြင့်တော့ဒီကျွန်တော်တို့က performance ကိုကြည့်ပြီးတော့ဒါကျောင်းသားတွေတကယ်ရောရရလားကျွမ်းကျင်ရလားဆိုတာတော့ဒါဆရာမပြောသလိုမျိုးပဲပြည်ထောင်မောက်တစ်ခုအနေနဲ့လှမ်းကြည့်တာပေါ့နော် performance အနေနဲ့ရှေ့ဆက်သွားတင်တာဘာလို့တင်လဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဒါကတော့ဒါဆရာမဒီ can we measure learning ဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောထားတဲ့အပိုင်းတစ်ခုဖြစ်ပါတယ် yes Okay, so I want to just introduce you to the simple model of memory, which is a model from Daniel Willingham. Now, you may well have seen this before, but it's very important that we understand this in order for me to then talk about the practical strategies that I want to focus on mostly this morning. So within this simple model of memory, there's three main things that we need to think about. So first of all, the working memory. So the working memory is really where we consciously think about things. And that working memory is limited. So we can only hold a few pieces of information from our environment. So the environment can be anything that's going into our mind. So it might be somebody teaching us, it might be us reading something, it might be other things going on around us that might be distracting us from what we're trying to focus on. And our thinking capacity within the working memory is limited. But then our long-term memory, shown here in the diagram, the long-term memory is unlimited, and we can access information from the long-term memory to think with. And this is necessary when we go back to this schema that we talked about before with those diagrams with the dots.
the long-term memory is really that schema, and the working memory is when we're thinking about it and building those different links, which then embed that knowledge into that schema in the long-term memory. And key aspects of teaching, which we need to think about if we're going to secure this long-term learning, are about thinking and making our students think, and about remembering and processes that we can use to help our students to remember. အဲ့တော့ဆရာမပြောတော့တာဒီပုံမှာပေါ့နော်ဆရာတို့ဆရာမတို့တွေ့ပြီးသားလည်းဖြစ်အောင်ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအရင်တော့ပြောထားတဲ့ဗီဒီယိုထဲမှာလည်းပါတယ်ပေါ့နော် working memory ရဲ့ long term memory ရဲ့ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကကျောင်းသားတွေကိုတွေးစေချင်တာမှတ်မိစေချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့တွေးစေချင်တာမှတ်မိစေချင်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ memory အမျိုးအစားဒီမှာနှစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော် working memory ဆိုရင်ဒါကျောင်းသားတွေအလုပ်လုပ်လို့ရတဲ့ memory ပေါ့နော်လက်ရှိကျောင်းသားတွေကလေ့လာရမယ်တစ်ခုလေ့လာရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ memory ပေါ့နော်လက်ရှိကျောင်းသားတွေစာသင်ခန်းထဲမှာလေ့လာနေတဲ့အချိန်မှာဖြစ်နေတဲ့ memory က working memory ပေါ့နော်အဲ့ working memory ကအကန့်အသတ်ရှိတယ်limited ရှိတယ် limited ပေါ့နော်အကန့်အသတ်ရှိတယ်အဲ့အကန့်အသတ်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ long term memory ကကြတော့အကန့်အသတ်မရှိဘူးပေါ့နော်ရေရှည်တည်တတ်မဲ့ဒါရေရှည်အမြဲတမ်းတည်နေနေမဲ့ဓမ္မဉဏ်ပေါ့နော်အဲ့မှတ်ဉဏ်ကြောင့်အကန့်အသတ်မရှိဘူးအဲ့တော့ working memory နဲ့ဒီ working memory ကိုလုပ်ဆောင်နေတဲ့အခါမှာဆရာတို့တို့ဒီအရင်ပထမစောစောက slide မှာပုံပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ပုံမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အရင်တစ်ပတ်ကပြောသွားတဲ့ schema နဲ့လည်းသက်ဆိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ schema ကဒီအုံနောက်ထဲမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကဒီ long term memory တွေကိုရောက်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ကျွန်တော်ပြောတဲ့ schema တစ်ခုပေါ့နော် knowledge အထုံးဖြစ်လာဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီဘူဒုဒအပိုင်းစာလေးတွေကချိတ်ဆက်နေတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုမျိုးချိတ်ဆက်တဲ့အခါမျိုးမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့ဟာကြတော့ working memory ပေါ့နော်အဲ့တော့ working memory ကိုတော့အဓိကဆရာမပြောပြချင်တာကတော့ဒီသူကအကန့်အသတ်ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ long term memory ကတော့အကန့်အသတ်မရှိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်း working memory ကိုလုပ်ဆောင်တဲ့ working memory ရဲ့ကျောင်းသားတွေလုပ်နေတဲ့အခါမှာဒီဘေးကနေပြီးတော့ distraction တွေပါရှိတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအခါမျိုးမှာဆိုရင်တော့ working memory ကိုဘယ်လိုမျိုးတိုးတက်အောင်လုပ်မလဲပေါ့နော်ဆရာမအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကပြောထားတာဖြစ်ပါတယ် working memory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ long term memory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ချိတ်ဆက်ပြီးပြောထားတာဖြစ်ပါတယ်အဓိကအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းအရာကတော့ဆရာမကကျွန်တော်တို့ဆရာတွေသင်ကြားတဲ့အတိုင်းပဲကျောင်းသားတွေကိုတွေးသိချင်တယ်မှတ်မိစေချင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအခါမှာအရေးကြီးဆုံးတစ်ခုကတော့ working memory နဲ့ long term memory ဖြစ်ပါတယ် yes So if we look at this model with the teaching learning gap in mind that I talked about at the beginning, the teaching really is what happens in the environment, and the learning is what happens in the long-term memory. And we're trying to make the process of getting from what we're teaching, so from the environment, into the long-term memory as efficient and as effective as possible. So that's what I'm going to be focusing on for the rest of the talk this morning. I want to break this into 3 sections. So the first thing I want to think about is how can we support that memory making? So how can we support the building of the long-term memory? Because once knowledge is in the long-term memory, it can be accessed, it can be used to think, it can be used to solve problems, and it can do that without overloading the working memory. So strategies to develop a strong long-term memory are really important as a part of teaching. ဆရာမဒီမှာဆိုရင်ဆရာမပြောတော့တာဆိုရင်ဒီပုံမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့စာသင်နေဆိုတာဒီ environment နဲ့မှာဖြစ်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စာသင်ခန်းထဲမှာဖြစ်နေတာတကယ်လေ့လာကြ long term memory ထဲမှာလေ့လာတာပေါ့နော်တကယ်လေ့လာမှုဖြစ်စဉ် process က long term memory ထဲမှာဖြစ်ပေါ်တာပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကအုံနောက်ထဲမှာဒါလေ့လာနေတာပေါ့နော် long term memory process ထဲမှာဖြစ်နေတာ learning ကကြတော့အဲ့ long term memory ထဲမှာဖြစ်တာပေါ့နော် teaching ကကြတော့ environment နဲ့မှာဖြစ်တာအဲ့တော့အဲ့ထဲမှာဒီဆရာမစာသင်တဲ့အခါမျိုးမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါအရေးကြီးဆုံးကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဆရာဆရာမတွေအားလုံးရဲ့ဒါရည်မှန်းချက်ပဲပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကိုသင်တဲ့ကျောင်းရာကိုတီတင်နေတဲ့မဟုတ်အမြဲတမ်းလို့အမြဲတမ်းတက်လုံးမှတ်ရနေစီပဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး long term memory ထဲမှာရောက်သွားဖို့အတွက်ဒါရည်ရွယ်ပြီးတော့သင်ကြားကြတာပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာမကဒီနောက်ထပ် section တွေမှာအခုလာမယ့်အပိုင်းတွေမှာဗာပြောသွားမလဲဆိုတော့ဒီ long term memory ကိုအကောင်းဆုံးကျောင်းသားတွေကိုသင်ပေးတဲ့ကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကကျောင်းသားတွေရဲ့ long term memory တွေကိုရောက်သွားအောင်ဘယ်လိုမျိုးနည်းဗျူဟာတွေပေးမလဲဘယ်လိုမျိုး support လုပ်ပေးမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ် yes Thank you. So thinking then about how can we support the making of these long-term memories. So I want to talk about 3 aspects here, and you may have heard of some of these before, I don't know, but if they're new to you, then hopefully you'll learn something from it. If they're things you've heard of before, then it's good to review them, and I'll give some practical strategies as well as to how we can use these things in our classrooms. So the testing effect, this is something which shows us that when we spend time testing students or really making them recall information from the long-term memory, this strengthens that schema building. It strengthens that memory more effectively than giving additional study time. So this graph, which is from some research that was done, really
shows groups of students were given time to study, and they were all given time to study. And then some of them were given more time to study, while others of the students were given a test on what they had been studying. And then they were tested again after 5 minutes, after 2 days, and after 1 week. And we can see in the graph here that those who had studied more, maybe rereading stuff, maybe talking about it, maybe having things explained to them, they recalled more in the test that was taken very soon after that happened, but their memories decayed very quickly. And by the time it was a week later, they had forgotten a lot of the stuff that they'd been studying. Whereas those students that had been tested, rather than doing more study, actually ended up remembering a lot more in the longer term. So the process of recalling things from the long-term memory actually strengthens it and means that things are remembered for longer. ဒီပုံကတော့ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့နဲ့လည်းဒါတက်ဆိုင်တယ်ပေါ့နော်တက်ဆိုင်တာဒါဆက်နေလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ long term memory ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေအမြဲတမ်းလို့ပို့ပြီးတော့ကြာကြီးပို့ပြီးတော့မှတ်မိနေအောင်အတွက်ဆိုရင်ဒါသူကသူတည်တနာပြထားတာတစ်ခုပေါ့နော်ဒါသူတည်တနာလောက်ထားတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုအဲ့မှာကျောင်းသားနှစ်ဖွဲ့ရှိတယ်ပေါ့နော်တစ်ဖွဲ့ကကြတော့သူကလေးပဲလေးလာတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပထမ9မိနစ်ဒီမှာဆိုရင်ပထမအပိုင်းဆိုရင်9မိနစ်ရှိမယ်နောက်ထပ်ဒုတိယအပိုင်းဆိုရင်2ရက်ရှိမယ်နောက်ထပ်တတိယအပိုင်းဆိုရင်တစ်ပတ်ရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်9မိနစ်ကိုပထမကျောင်းသားတွေကလေ့လာတယ်ပေါ့နော်လေ့လာတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လေ့လာတဲ့အဖွဲကပို့ပြီးတော့မှတ်မိတယ်ဒါပေမဲ့လေးပဲဒီနောက်တစ်ခုကကြတော့လေးပဲလေ့လာတဲ့အဖွဲပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့မှတ်မိတယ်ဒါပေမဲ့2ရက်ကြာတဲ့အခါကျရင်လေးပဲလေ့လာနေတဲ့ဒီကျောင်းသားရဲ့ memory ကကြတော့ဒီမှာရော့ကျသွားတယ်ပေါ့နော်တစ်ဝက်လောက်ကျသွားတယ်တစ်ပတ်ကြာတယ်ဆိုရင်ဒါလုံးဝနီးပါးဟိုကျသွားတဲ့ပုံစံမျိုးမှာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်ထပ်တစ်ဖွဲ့ကျတော့လေ့လာရုံနဲ့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်လေ့လာတယ်ပြီးတော့မေးခွန်းတွေဖြေတယ်ပေါ့နော်ဖြေတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒါကျောင်းသားတွေကပုံမှန်အပြင်တွေးရတယ်ပေါ့နော်တွေးတယ်မေးခွန်းတွေဖြေတယ်အဲ့အဖွဲ့ကဒီတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျသွားပြီမဲ့လည်းအရင်ကြီးကျသွားတာမျိုးမရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့တပတ်2ရက်ကြာတယ်ဆိုပြီးလည်းနည်းနည်းပဲကြာသွားတယ်ပေါ့နော်သူတို့ဒီလေ့လာထားတဲ့အကြောင်းအရာကအဲ့တော့တပတ်ကြာတယ်ဆိုရင်လည်းနည်းနည်းလောက်ပဲကြာသွားတယ်ပေါ့နော်အရင်ကြီးမကြာဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောချင်တာဒီမှာအဓိကပေးချင်တဲ့အချက်ကတော့ဒါလေ့လာရမယ်ပြီးတော့ဒါကျောင်းသားတွေကိုမေးခွန်းတွေဖြေခိုင်းရမယ်ပေါ့နော် test ဒါတော့ဆရာဆရာမလုပ်နေကြဖြစ်မှာပါ yes So how can we make use of this in our classrooms? So I think there's 3 things which I have used and which I feel have benefited the students that I teach related to this testing effect. So the first one is the idea of retrieval practice. So this is really anything in the classroom which is making students remember things, so making them recall the knowledge for themselves. So it might be giving them a short quiz at the beginning of a lesson. It might be at the end of a topic, asking students to write down everything they can remember about what they've learned, but without looking anything up. It could be giving them some questions to do where they're applying knowledge that you've been teaching them, but rather than doing them with their notes, they're trying to do them from memory, at least to start with, before they then maybe look things up. Because certainly I find that students very quickly want to get help or look things up as soon as they find something difficult, when actually sometimes it's going to be much more productive for them if they can really focus on remembering them from themselves. So that kind of comes to the second point, encouraging students to work from memory. So as part of my master's that I'm doing at the moment, recently I was doing some work on retrieval practice, and I was doing it, this was with 6th form students, so they were 16, 17 years old, so quite close to the end of their time at school, and I was encouraging them to do some questions. It was chemistry I was teaching them, and it was one of the parts of chemistry that's quite mathematical, so I was asking them to do some calculation problems from things that we'd learned a few weeks back to see if they could remember. And as soon as they got these questions, they just all got their notes out and started to look up the answers. And I had to be like, no, I really need you to do this from your memory. Then, although they found it more difficult to start with, it was definitely making them able to recall it much better next time we came back to it. And also, it was modeling to them effective study strategies. So this last section, effective strategies for revision, I think it's important for us to teach our students that, because often I might say to them,
oh, well, you've got a test in 2 weeks' time, do some revision. But if I don't actually explain to them how they can do that effectively, they will go away, they will read through the notes they've got, they might look something up on the internet and watch a video or something, but they're very unlikely to actually go away and try and recall things, try and do problems without looking things up, because they find that hard. So it's really important to teach them these effective strategies and why it's so important to do things from memory. And I even sometimes, with some of my classes, I would show them things like this graph from this study, so that they can actually see that this is based in evidence and I'm not just trying to make their life difficult. So those are some of the ways that I've used the testing effects in my classroom. ဆရာမဒီမှာဆိုရင်ဒါပြပြချင်တာအဓိက3ချက်ရှိရပေါ့နော်စာသင်ခန်းထဲမှာလုပ်ဖို့အတွက်အဲ့3ချက်မှာပထမအဆုံးအနေနဲ့တစ်ချက်ကကျောင်းသားတွေကိုစပြီးတော့စာသင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒါအဓိကအားဖြင့်ဆရာမကတော့ပြန်ပြီးတော့တွေးခေါ်စေချင်တာပေါ့နော် Retrieval Practice ပြန်တွေးခေါ်တဲ့အလေးကျင့်ပေါ့နော်အဲ့လိုအလေးကျင့်လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီဆရာမတွေကဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့သင်ခန်းစာအစမှာကျွန်တော်တို့အရင်တော့သင်ခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ပေါ့နော်မမဟုတ်လဲမနေ့ကသင်ခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ short quiz ပေါ့နော်မေးခွန်းတူတူလေးမေးလို့ရမယ်တမတ်တန်မေးခွန်းလေးတွေပေါ့နော်အမှားမှန်တို့ကွက်လက်ဖြေတို့မေးလို့ရမယ်အဲ့လိုမေးပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကိုပြန်တွေးခိုင်းလို့ရမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒါကျောင်းသားတွေကိုအဓိကအားဖြင့်တော့သူပြပတ်သွားတာပေါ့နော်သူအခုလက်ရှိသူက master တက်နေတာပေါ့နော် master ပါတိုင်းတက်နေတာပါတိုင်းတက်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်သူရဲ့ master ဒီ retrieval practice နဲ့လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဒီသူကစာသင်ခန်းထဲမှာကျောင်းသားတွေကိုတင်တဲ့အခါရှိတယ်ပေါ့နော်အဲကျောင်းသားတွေက16 19နေကျောင်းသားတွေဒီအဲ့မှာသူကဓာတုပိဋကတင်တယ်ဓာတုပိဋကတင်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်ဓာတုပိဋကတင်ချာရည်နဲ့အများကြီးပါတယ်ပေါ့နော်ဓာတုပိဋကထဲမှာအဲ့ဒီခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကသူစပြီးတော့တင်လိုက်တယ်ပေါ့နော်တင်လိုက်ပြီးတဲ့ခါမှာ note တွေလက်မှတ်ထားတဲ့မသိတဲ့မေးခွန်းတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမှာသူလည်းတင်ပြီးသွားရောကျောင်းသားတွေကသူတို့မှတ်ထားတဲ့ note ကနေပြီးတော့ဆရာမကိုပြန်ပြီးတော့မေးခွန်းတွေအရင်တက်မိလာတယ်ပေါ့နော်အတက်မိတဲ့ခါမှာဆရာမကအရင်တက်ပြီးတော့မဖြေဘူးပေါ့နော်သူတို့ပထမအဆုံးနဲ့တွေးခိုင်းတာပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါတော့ဆရာမကိုလည်းတည်ပြီးသားဖြစ်မှာပါကျောင်းသားတွေတွေးတွေပို့ပြီးတော့သူတို့တွေမှတ်မိတွေပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့အားထုတ်တွေပို့ပြီးတော့မှတ်မိတွေပေါ့နော်ပြီးတော့အကြီးဆုံးချက်ကတော့ဒါတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တောင်တိတ်မလုပ်ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ကိုကတော့ဒါ strategy တွေသိတယ်ကျောင်းသားတွေကိုဒါဘယ်လိုမျိုးမှတ်ဉာဏ်ပေါ့နော်ကောင်းအောင်ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရမလဲဆိုဒီနည်းဗျူဟာတွေကိုသိမယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေကိုလေ့ကျင့်ပေးတဲ့နည်းဗျူဟာတွေသိမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တောင်မှဒါကျောင်းသားတွေကိုမတင်ရသေးဘူးပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး revision ပြန်လုပ်တင်လဲပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့လေ့လာတင်တဲ့နည်းဗျူဟာပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး revision ပြန်လုပ်တင်လဲဆိုတာကိုသင်ပေးဖို့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းမေ့နေရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာမပြချင်တာကကျောင်းသားတွေကိုဒါ revision ပြန်လုပ်ဖို့နည်းဗျူဟာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ effective strategy ကျွန်တော်တို့အရင် video နှစ်ခုမှာလည်းကျွန်တော်လည်းဆရာမမကြီးမွန်ညွန်နဲ့ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ထဲမှာပြန်ကြည့်လို့ရတယ်အဲ့ဒီဟာတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုး revision လုပ်လို့ revision account တစ်ခုပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး effective ဖြစ်တဲ့ revision လုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ကျောင်းသားတွေကိုသင်ပေးတင်တယ်သင်ပေးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုလည်းကျောင်းသားတွေကိုဒီပုံပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါစာပဲလေ့လာနေတဲ့သူရဲ့ memory နဲ့စာလေ့လာလိုက်ပြီးတော့မေးခွန်းဖြေလိုက်လုပ်တဲ့သူရဲ့ memory နဲ့ဘယ်သူကပို့ပြီးတော့ရေရှည်မှာပုံမှတ်မိလဲဆိုတာကိုဒီပုံကိုပြတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကပို့ပြီးတော့ဆက်နွယ်လို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါကိုယ့်ရဲ့ပြတဲ့ဒါနည်းဗျူဟာကိုလက်ခံတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဆရာမစာသင်ခန်းထဲမှာလုပ်တင်နေဆိုတဲ့အချက်3ချက်ဖြစ်ပါတယ် yes Lovely. So the second strategy, the second piece of cognitive science I would like to talk about is space practice. So this graph is a very commonly talked about graph when we think about cognitive science. So what it's showing is the idea that if we learn something, our memory of it drops off over time. So after maybe a day, it's going to have dropped off. But if we then review that learning, if we try and remember it, if we revisit the learning, that memory then decays slower the next time. So it has strengthened that memory. And then every time we review our learning, the drop off of the memory, the decay of that memory is slower the next time that we review the learning. So that means that in our classrooms, it's really, really important for us to create opportunities for students to review learning, to recap learning, to revisit learning, so that even though we know they're always going to forget stuff, the more we can build review and revisiting it into our lessons, the slower that decay of the memory will be. So the more strongly it will become embedded in that long-term memory. So in our classrooms, it's really important to be revisiting learning. So to make opportunities, maybe after a day, after a week, after a month, for students to revisit what they've learned before. And that might be through using retrieval practice that we talked about in the last slide. It might be
because it's related to the next thing you're going to teach. And this is where this activating prior knowledge is important. So if I want to teach my students about something about, I don't know, the digestive system in a science lesson, I need them to also understand about cells and about nutrition and about other things. So I might ask them questions about those related topics before I start teaching a new topic, in order to activate that prior knowledge, which is another way of building this spacing into classrooms. And another really helpful strategy is homework tasks. So if we're setting students work to do at home between lessons, it's often, or most of the time that I've been teaching, I have set them homework that's related to what we've just done in that lesson. But actually, cognitive science suggests that it might be better if I've taught them something one day and I set them homework on that maybe a week or two later, so that they're then having to review that learning later on rather than doing that straight away after the lesson, which again really needs us to teach our students why this is important, because otherwise they think it's very strange, because they say, but miss, this isn't anything to do with what we've just been learning. But they need to understand that actually reviewing things after a period of time can be really helpful for our memory. So those are 3 ways that we can put that into practice. ဆမဒီမှာအဓိကပြောသွားတဲ့အချက်က space practice နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောသွားတာပေါ့နော် space practice ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါခြားခြားပြီးတော့လေ့ကျင့်တာပေါ့နော်ဘယ်လိုခြားခြားပြီးတော့လေ့ကျင့်တာလဲဆိုတော့ပထမအဆုံးအနေနဲ့ဒါပထမဒီဘက်မှာဆိုရင်ဒီ graph ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒါပထမအဆုံးလေ့လာတဲ့တစ်ရက်မှာဆိုရင်ပထမဆုံးဒီနေ့တင်လိုက်တယ်နောက်နေ့တစ်ရက်ကြာရဆိုရင် memory ကကျသွားတယ်ပေါ့နော် memory retention ကဒီမှာ80%လောက်ကျသွားတယ်ပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ခု review ပြန်လုပ်တယ်ဆိုရင်ပြန်လုပ်တယ်ဆိုရင်ပြန်တက်လာတယ်ပြီးရင်ပြန်ကျတယ် review ပြန်လုပ်တယ်ပြန်တက်လာတယ်ပြန်ကျတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်တပတ်လောက်ကြာတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဟို80%ပထမတော့ကျတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းလောက်ကြာတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်90%အထက်လောက်ပဲ90%ကျော်လောက်ပဲရှိတော့တယ်ပေါ့နော်90%ကျော်လောက်ထိအောင်များလာတယ်ပေါ့နော် memory retention ကမှတ်မိတာကပို့ပြီးတော့90%ကျော်များလာတယ်အဲအကြောင်းမို့ space practice လုပ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်space practice ဆိုတာကတော့ဒါပြန်ပြီးတော့ကျောင်းသားကိုပြန်စားပြန်နှွေးပေးတာပေါ့နော်ပြီးတော့စာသင်ခန်းထဲမှာဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းတည်ပြီးသားပါပထမဆုံးအနေနဲ့ကိုတင်မဲ့သင်ခန်းစာအကြောင်းကိုပြောရမယ်ဆိုရင်ဆရာမကဥပမာပြတော့တာဒါ bio မှာပါတဲ့ဒီ digestive system ပေါ့နော် digestive system နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါအစားအသောက်ခြေဖက်တဲ့ system ပေါ့နော်အဲ့ system နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သင်ကြားရမယ်ဆိုရင် तू ကအဲ့အရင်တော့ तू သင်ခဲ့တဲ့ nutrition တို့အဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးပြန်ပြီးတော့ပြန်ခေါ်တာပေါ့နော်ကျောင်းသားရဲ့သိထားတဲ့အရင်တော့သိထားတဲ့ဘူတုဒ prior knowledge ကိုပြန်ပြီးတော့မှတ်မိအောင်ပြန် activate လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့ဒါကတော့ review ပြန်လုပ်တာပေါ့နော်စာအုပ်ပြန်နှွှဲပေးတဲ့သဘောပဲပြီးနောက်တစ်ခုကအရေးကြီးဆုံးချက်ကဒါ homework တွေကိုဒါ delay လုပ်ခိုင်းတာပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော်တော့မလုပ်ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းအချိန်ပိုင်းအရာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီကိုအကြောင်းရဲ့သင်ခဲ့ syllabus schedule ရပဲဖြစ်ဖြစ်အချိန်တွေကလုပ်လို့မရတဲ့အချိန်တွေမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တော့ဘာလို့ပြောချင်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အားဖြင့်တော့စာသင်လိုက်တယ်ဒီနေ့သင်လိုက်တဲ့သင်ခန်းစာကိုကျွန်တော်တို့အိမ်စာပေးတာနောက်နေ့ဒါကိုဒီနေ့တင်တဲ့သင်ခန်းစာဆိုရင်ဒါညပြန်လုပ်ရင်လုပ်နမနေ့ပြန်ကြရင်ပြန်ပြပါတော့ဒါမှမဟုတ်လဲတရက်လောက်ချားပြီးတော့လုပ်ရင်လုပ်ပေါ့နော်ဒါကိုပြန်ပြပါတော့ဒါပေမဲ့ဆရာမကဒီမှာသိပ္ပံနိကြသူတေသနာဘာကိုအကြံပြုထားလဲဆိုတော့ဒီနေ့တင်တဲ့သင်ခန်းစာကိုဒီနေ့အိမ်စာပြန်မပေးနဲ့ပေါ့နော်နောက်ထပ်9ရက်လောက်ကြာရင်အဲ့ဒီနေ့တင်တဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့အိမ်စာကိုပေးပါတော့အဲ့လိုမျိုးလုပ်ချင်းဟာကျောင်းသားကိုပို့ပြီးတော့ဒါပြန်ကြည့်စေတယ်ပြန်ကြည့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပြန်ပြီးတော့ကျောင်းသားကိုပို့ပြီးတော့မှတ်မိစေတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဒါစာသင်ခန်းထဲမှာဒါလုပ်တဲ့အချက်3ချက်ပေါ့နော်ဆရာတို့ဆရာမတို့လုပ်တဲ့အချက်3ချက်ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကို space practice ကိုခေါ်တာဖြစ်ပါတယ် yes So the other thing where space practice can be very useful is going back to that very first slide I showed you with the teaching, what we teach and what students have learned and the gap between them and how we want to be checking that. So I just wanted to briefly say that when we're doing space practice, it can be really useful in that way, because if we're checking something maybe after a day or two, what we're doing is we're actually going back and assessing whether students have remembered or understood what we taught them a day or two later. And then maybe we'll do the next bit of space practice after a month. And then again, we're going back and we're checking the learning that happened previously. Or maybe it's after a few months or even at the end of the year, we're going back and checking. Can they still remember what we taught them at the start? Do they still understand what they did a long time ago? So the space practice sort of has a double benefit, really, that it helps the memory, but it also gives us as teachers the opportunity to go back and check that students have remembered, have understood things that we taught them a while before.
ဒီမှာ space practice နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်ထပ်အကျိုးကျေးဇူးတစ်ခုကတော့ဒါကျောင်းသားတွေကို space practice ကကြတော့ဒါပို့ပြီးတော့လည်းမှတ်မိအောင်လုပ်ပေးရဲ့နီးတူဆရာတွေအတွက်လည်းဒါပြန်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားနားလည်လားမလဲလားဆိုတာကိုပြန်သင်ဖို့လိုအပ်လားဘာညာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြန်ကြည့်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ဒီမှာ space practice ကဒါဆရာဦးဆရာမပုံမှန်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီနေ့သင်လိုက်တယ်အဲ့ဒါကိုနောက်ထပ်နောက်ထပ်2ရက်လောက်ကြာရင်ပြန်ပြီးတော့ပြန် check တာမျိုးပြန်လုပ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်နောက်ထပ်တစ်လလောက်ကြာရင်ပြန် check တာမျိုးပြန်လုပ်လို့ရတယ်တစ်လပြီးရင်3လလောက်ကြာရင်ပြန် check တာမျိုးပြီးရင်4လလောက်ကြာရင်ပြန် check တာမျိုးပြီးတော့ semester ဒီတစ်နှစ်လုံးပေါ့နော်တစ်နှစ်လုံး academic year အဆုံးမှာဆိုရင်လည်းပြန် check တာမျိုးလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုတော့ space practice လုပ်တာလို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုစာကိုခဏပြန်နှွေးတာပေါ့နော်အဲ့လိုပြန်နှွေးခြင်းအပြင်ကျောင်းသားကပို့ပြီးတော့မှတ်မိတဲ့နေတူဆရာကလည်းကျောင်းသားရဲ့နားလည်မှုပြန်လည်ဆန်းစစ်လို့ရတယ်ဒါကတော့ဆရာဦးဆရာမတို့လုပ်နေကြအရာတစ်ခုလည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် yes So the third strategy I want to just briefly talk about, and I'm not going to say a lot about this one, is interleaving. And I wanted to mention interleaving because I think it's one of the strategies for improving long-term memory, which is often talked about along with retrieval practice and space practice, but actually that is very poorly understood. And I myself, I think, until I was doing my master's study recently and I read a lot more in depth about this, I hadn't really understood what interleaving is. And I've heard a lot of people say, well, I'm using interleaving when what they're talking about isn't actually interleaving. So I just wanted to mention it briefly because I think it's easy to get the wrong idea with interleaving. So I think if I kind of talk about the difference, so mass practice is the idea that you might be practicing some questions which are all along the same lines and you're doing a big block of that particular thing. So it might be in maths that you were doing lots of sums on adding fractions. And then you're doing lots of sums on multiplying fractions. And then you're doing lots of sums on algebra and fractions. And you're doing a block of the one, a block of the next, a block of the next. Whereas if we were interleaving, that would be saying, well, actually, as a teacher, I'm going to teach adding fractions and we'll do a bit of practice. And then I'm going to teach multiplying fractions and do a bit of practice. And then we're going to teach using algebra with fractions and do a bit of practice. But most of the practice we're going to do by mixing up those questions so that the students are having to switch between them. And that would be an example of interleaving as it is supposed to be used. But what I have often seen it talked about is like between different topics. So like I've seen people say, and I'm going to use a science example because it's what I know best, but I've seen people say, oh, well, rather than teaching lots of a biology topic to our 11-year-olds when they come to secondary school, and then teaching a chemistry topic, and then teaching a physics topic, we should actually do a lesson of biology, a lesson of chemistry, a lesson of physics, then a lesson of biology, a lesson of chemistry, and a lesson of physics, because that's interleaving. But it isn't. That's just breaking up knowledge into a way that doesn't really make any sense. Because the key thing with interleaving is the things that are being interleaved need to be quite similar to one another. Because the whole reason why interleaving works is about the idea that students are being able to discriminate between different but similar things. So if we're talking about adding fractions and multiplying fractions, those are both about fractions. They're both very similar to each other, but there are key differences with how the students need to tackle those problems. Whereas if I'm teaching them about cells in biology and I'm teaching them about reactions in chemistry, those two things, they're not similar. So the interleaving that's not a correct use of interleaving. And I just wanted to kind of mention that because I think it's a really common misunderstanding when we talk about interleaving. And actually, I would say that if you're teaching anything other than maths, there's actually very little evidence that interleaving is useful in school settings other than in maths teaching. And maybe, you know, other things that relate to maths. But all of the research in classrooms is about maths. So if you're teaching something that isn't maths, I would probably say focus on retrieval practice and space practice and don't worry about the interleaving if you hear about that. Thank you. Yes. ဆရာမပြောပြခြင်းတဲ့အချက်ကကြတော့ဒီအခုလက်ရှိ interleaving ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လည်းဒါအရင်တော့အရင်ဗီဒီယိုထဲမှာပြောသွားတာရှိတယ်ပေါ့နော် interleaving ဆိုတာကြတော့ဒါကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ဆရာမပြောပြခြင်းတာကြတော့သင်ချာနဲ့ဥပမာပေးမယ်ဆိုရင်mass practice ပေါ့နော် mass practice ဆိုတာကြတော့ဒါဥပမာအဖြစ်
ကျွန်တော်တို့သင်ချာမှာဆိုရင်အပိုင်းကိန်းတွေတင်တာရှိမယ်ပေါ့နော်အပိုင်းကိန်းတွေပထမဆုံးနဲ့ပေါင်းတာတင်မယ်ဒါဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ပေါင်းတာတင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဒီ student ပေါ့နော် student အပြည့်အောင်လေးနဲ့ကိုစားပြုမယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ပေါင်းတာမတင်မယ်နဲ့အပိုင်းကိန်းတွေမြောက်တာတင်မယ်မြောက်တာတင်တာကိုကျတော့ဒီစက်ဝိုင်းနဲ့ကိုစားပြုမယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ်တစ်ခုကကျတော့ပေါင်းတာမြောက်တာမဟုတ်တော့တခြား algebra ပေါ့နော်ဒီ algebra နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တင်တော့မယ်ပေါ့နော်အပိုင်းကိန်းတွေဒီ power ချင်းပေါင်းတာတို့အဲ့လိုမျိုးဒီ equation တွေဖြည့်ရှင်းတဲ့ပုံစံမျိုးတင်တော့မယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုး၃ခုနဲ့ကိုစားပြုထားမယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အဲ့၃ခုနဲ့ကိုစားပြုထားတဲ့ဒီ mass practice ကိုကျွန်တော်တို့က interleaving practice အနေနဲ့ပြောင်းချင်တယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆွမ်းနာတင်ထားတဲ့အပိုင်းကိန်းပေါင်းတာရောမြောက်တာရော algebra ကိုကျွန်တော်တို့ကသိချင်တဲ့အခါမျိုးမှာတစ်ခါတည်းကျောင်းသားကိုတန်းပြီးတော့မေးတာပေါ့နော်အစုရောပြီးတော့မေးလိုက်တာပေါ့နော်ရောပြီးတော့မေးပြီးတော့ကျောင်းသားကိုလေ့ကျင့်ခိုင်းတာပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ဒါသူ့ရဲ့လက်ရှိဒီ master တက်နေတဲ့အတွေ့အကြုံရဆိုရင်ဆရာမတော့ PhD ရပြီးသားပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ PhD ရတခြားပိုင်းအခုလက်ရှိ master တက်နေတာကြတော့ဒီ education နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တက်နေတာပေါ့နော်တက်တဲ့ခါကျမှဆိုရင်ဘာလို့တွေ့ရလဲဆိုတော့တချို့လူတွေပြောတယ်ပေါ့နော်ငါဒါ interleaving practice နဲ့ကျောင်းသားကိုလုပ်ပေးနေတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီတချို့ဆရာမတွေ interleaving practice လုပ်တယ်ဆိုတာဒါမှန်မှန်ကန်ဘူးနော်ဘာလို့ဆိုတော့သူတို့ကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ဒီသင်္ချာတင်တဲ့ဟာကိုလေ့ကျင့်ခိုင်းတာသင်္ချာရောဒီ chemistry ရော physics ရောပေါ့နော်သုံးခုလုံးပေါင်းပြီးတော့လေ့ကျင့်ခိုင်းတဲ့ပုံစံမျိုးလုပ်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးက interleaving practice လို့မခေါ်ဘူးပေါ့နော် interleaving practice လို့ခေါ်တဲ့ပုံစံမျိုးကဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ကိုကျောင်းသားကိုလေ့ကျင့်ခိုင်းတဲ့ဟာတွေကမတူပါဘူးကွဲပြားရမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာတွေကတရံတူရမယ်ပေါ့နော်ဥပမာပဲသင်္ချာဆိုရင်သင်္ချာပုံစံမျိုးဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်သင်္ချာဆိုတဲ့ဘာသာရပ်အတွင်းမှာပဲဖြစ်တင်တယ်ပေါ့နော်ဆရာမပြောတော့တာကတော့ different but similar ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါလေ့ကျင့်ဖို့လိုရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ interleaving practice လုပ်တယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်မိကုန်းတွေကိုဒါအခန်း1နဲ့အခန်း2အခန်း3နဲ့ဒါရောပြီးတော့ကျောင်းသားကိုလေ့ကျင့်ခိုင်းတာပေါ့နော်ဒါကို interleaving practice လုပ်တယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့မှာဒီအဓိကတည်ထားရမယ့်အချက်ကကြတော့ကိုလေ့ကျင့်ခိုင်းတဲ့အကြောင်းအရာကdifferent but similar ပေါ့နော်မတူအောင်ဒါပေမဲ့တရံကွဲပြားရမယ်ဒါပေမဲ့တရံတော့တူရမယ်ပေါ့နော် yes Lovely. So I've talked a bit about how we can develop long-term memory. So 3 strategies that we can use to help our students develop their long-term memory. So the next section I'd like to look at is how can we make thinking manageable? Because we've said that thinking with using our working memory, getting information from the environment, getting information from the long-term memory, but it's this process of thinking that is really important in producing these long-term memories, in making learning happen. And so because our working memory is limited, we need to think about strategies we can use to make that thinking manageable so that our students are not overwhelmed by all the different bits of information they're trying to think with. အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်မနောက်တစ်ခုပြောချင်တာကတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီကျောင်းသားတွေတွေးခေါ်တာပေါ့နော်အတွေးခေါ်ဘယ်လိုမျိုးစီမံခန့်ခွဲလို့ရလဲဆိုတော့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီကျောင်းသားတွေတွေးရတဲ့အမြဲလို့တွေးရတဲ့အပိုင်းကတော့စာသင်ခန်းထဲမှာစာလေ့လာနေတဲ့အချိန်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအချိန်က working memory ကျောင်းသားတွေထဲမှာရှိနေတဲ့အချိန်ပေါ့နော် working memory လုပ်နေတဲ့အချိန်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ working memory လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဘယ်လိုမျိုးတွေးတဲ့အခါပေါ့နော်အဲ့တွေးတဲ့အခါကိုဘယ်လိုမျိုးတွေးတဲ့ပုံစံကိုဒါစီမံခန့်ခွဲလို့ရလဲပေါ့နော် manage လုပ်ရလဲဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါဆရာမပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ် yes So the first thing I want to talk about is the redundancy effect. So often when we present information, we include lots of unnecessary details. So we might give students more information than they really need to understand something. We might be writing on the whiteboard or putting text up on a slide as well as talking about it. And this can result in unnecessary overload of the working memory, making it much harder for thinking to take place. And possibly meaning that really important information is actually pushed out of our students' minds because it's being taken over by information that we want them to be thinking with. So really, what I'm doing now is a bit of an example of the redundancy effect, because I've put up a slide with lots and lots of information, and I'm talking to you about the redundancy effects. And you're probably reading my slide and thinking, well, what's that picture about? Why has she put that up on the slide? And actually, that's all really unnecessary information that I have shared with you. And it would be much better if I put this slide up and talked about the redundancy effect and then said, and this picture here gives us a little illustration because this umbrella is completely unnecessary because this umbrella is doing all the work. So this umbrella is unnecessary. It's redundant. And that's why I've got that picture. But maybe you were trying to work that out while I was talking and therefore you weren't taking any notice of what I was saying. So that's an example of the redundancy effect, which really gives us an unnecessary overload of working memory
and means that our attention is taken up by things that aren't the most important thing. ဆရာမဒီမှာပြချင်တာကဒါစာသင်ခန်းထဲမှာပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ဖြစ်ဖြစ်တာရှိရဲ့အချက်ပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မှဒါအရင်ဗီဒီယိုပထမတစ်ခုဒုတိယတစ်ခုလာဒါမျိုးလုပ်ခဲ့ပူတာမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော် Redundancy Effect ကိုတတိယမထားမိပဲနဲ့အဲ့ဒါဒီပွင့်လင်းပြောမယ်ဆိုတော့ slide မှာကျွန်တော်တို့ PowerPoint တွေလုပ်တယ်ပေါ့နော်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်စာတွေအများကြီးရေးတယ်ပေါ့နော်ရေးတဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒါလိုအပ်တဲ့အချက်ကိုအဓိကမရေးပဲနဲ့ဒါဒီလိုမျိုးပြုံလာတဲ့အခါမျိုးပြုံပြီးတော့ရေးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒါကျောင်းသားရဲ့ memory ကိုကျောင်းသားလိုက်ပြီးတော့ဖတ်နေတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဘယ်ဟာကိုအာရုံစိုက်ရမှန်းမသိဘူးအဲ့တော့ဒီမလိုအပ်တဲ့အချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့ဖယ်ထုတ်ဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားကိုရှင်းပြတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်မလိုအပ်တဲ့အချက်တွေကဘာလို့ဖြစ်စီလဲဆိုတော့လိုအပ်တဲ့အချက်တွေကိုကစ်ထုတ်ရတဲ့ပေါ့နော်ဘာလို့ working memory အလုံးလုံးနေတဲ့ memory မှတ်ဉာဏ်အကန့်အသတ်ရှိတယ်ပေါ့နော်အကန့်အသတ်ရှိတော့ကြတော့မလိုအပ်တဲ့အချက်တွေများလာတယ်ဆိုရင်လိုအပ်တဲ့အချက်တွေကိုမမှတ်နိုင်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့လိုအပ်တဲ့အချက်တွေကို तू ကဒါဘယ်လိုထိန်းချုပ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာလဲဆရာမကပုံပြထားတယ်ပေါ့နော်ဒါ तू ဒီပုံကိုဖျောက်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါပို့ပြီးတော့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းမြင်သွားရတယ်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင်လည်းနောက်ထပ်ဘာပါလဲဆိုတော့ကြတော့ဒီမှာ T ပြထားတယ်ပေါ့နော်ဆရာမက T ကနှစ်ခုမှဆိုရင်အမှန်တကယ်နှစ်ခုမှဆိုရင်အောက်ကတစ်ခုပဲလိုတယ်ပေါ့နော်အပေါ်ကတစ်ခုမလိုဘူးပေါ့နော်ဒီပုံကိုကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်မလိုအပ်တဲ့ချက်တွေများလာပြီဆိုရင်ဒါပို့ပြီးတော့လေးလံသွားတဲ့ပုံစံမျိုးလေးဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့လည်းအဆင်မပြေဘူးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေလေ့လာတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်အဲ့တော့ဒီ redundancy effect ကိုလည်းဒါဆရာဦးဆရာမတို့ဒါသတိထားတင်တယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့မလိုအပ်တဲ့ information တွေကျောင်းသားကိုဒီမြင်ခိုင်းနေမယ်ဆိုရင်ကျောင်းသားကတွေးနေမှာပဲပေါ့နော်လိုက်ကြည့်နေမှာပဲပေါ့နော်လိုက်ကြည့်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လိုအပ်တဲ့ချက်တွေကိုကျောင်းသားကကောင်းကောင်းမှတ်နိုင်တော့တဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါလေးကိုတော့သတိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါကိုတော့ redundancy effect လို့ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ် yes Okay, so I've talked about the redundancy effect. How can we overcome this? Well, there are two things that I think can be really helpful, which I've started to try and think about when kind of planning how I'm going to teach things. And these two things are starting with a blank slate. So rather than starting with a really detailed example, so for example, this diagram of the water cycle is just full of information. And in the past, I might have been teaching my students about the water cycle. I might have put a diagram like this up on the screen, and then I would have started to talk them through what was going on and ask them questions about it. But there's so much on that diagram that my students are going to be reading the words, they're going to be trying to work out what's going on because I've started with too much. Whereas I should start with a blank slate or with a very minimal amount of information. So this would be a better diagram because it's just a picture. There's a few arrows, which are useful, but there's no words. There's none of that distracting information. And then as I'm talking about it, I can ask students questions and I'm going to get a better understanding of what they already know because there's no words up there to help them work out what the answers are. So I'm really being able to assess them better. And I can also then annotate the diagram, point to different bits. And I'm really starting with this blank slate or with a minimal amount of information. And I'm much better able to direct the attention of my students to what I want them to be focusing on. So rather than me being here talking about evaporation, while they're all reading about all these other things going on over in this side of the picture, if there's no words to distract them, then they're all going to have their attention focused on what it is that I am explaining. So it's thinking about how can you design your resources or design your explanations or the way you're going to teach things to have a blank slate or to have less information rather than more, and to make sure that you are directing your students' attention to the most important things that you want them to be thinking about, because we know that it's that thinking which is going to enable them to learn and develop the long-term memory. ဆရာမကဒီပုံပေါ့နော်ဒီပုံမှာအဓိကပြချင်တဲ့အချက်ကတော့ဆရာမပြောတဲ့ redundancy effect ကိုသတိထားမိပြီးတော့ဒါစတင်တဲ့အချက်ကကြတော့ဒါကျောင်းသားတွေကိုပေါ့နော်ဒီပထမအဦးဆုံးအနေနဲ့ဒါ blank state ပေါ့နော်ဘာမှမရှိတဲ့အရာကနေစသချင်တာပေါ့နော်ဟိုမှာပုံနှစ်ပုံရှင်းပြထားတယ်ပထမပုံဆိုရင်ဒီပုံမဟုတ်ပေါ့နော်အခုလက်ရှိပထမပုံဆိုရင်ဒါရေ water cycle အကြောင်းပြောတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ပုံကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ရှုပ်ရှက်ခတ်နေတယ်ပေါ့နော်အထဲမှာပါနေတဲ့အကြောင်းအရာတွေအကုန်လုံးကအဲ့တော့အဲ့ရှုပ်ရှက်ခတ်နေတဲ့အကြောင်းအရာကိုကျွန်တော်တို့ကကျောင်းသားကိုဘာကိုကျောင်းသားကိုပေါ့နော်ကိုဆရာကအာယုံစိုက်စေချင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုပြဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီပုံဆိုရင်ဒါပိုရှင်းသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ဖြစ်နိုင်သမျှပေါ့နော်ဒီနည်းနည်းကနေစစေချင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုအများကြီးပြလိုက်တယ်ဆိုရင်ကျောင်းသားကဆောင်းလိုက်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ working memory ကတိုးတက်လာတဲ့အခါဆိုရင်မလိုအပ်တဲ့အချက်တွေကများလာရင်လိုအပ်တဲ့အချက်တွေသိမမှတ်နိုင်တော့ဖြစ်သွားတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲအကြောင်းမလို့ဒါဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်ဒါရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့PowerPoint ကိုလိုအပ်တဲ့အချက်ကနေပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းချင်းစသွားဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါပုံတစ်ပုံကတော့ပထမတစ်ပုံကလည်း water cycle ပဲဒီပုံကလည်း water cycle ပဲပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီပုံကတော့ဆရာမပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ evaporation အကြောင်းကိုပြပြချင်တဲ့အပိုင်းမှာဆိုရင်ဆောင်းနာ evaporation အကြောင်းကိုပြပြတော့မယ်ဆိုရင်ဆောင်းနာပုံကိုရွေးမယ်ဆိုရင်ဒါအကြောင်းသားက
ဘယ်နေရာကိုလိုက်ကြည့်ရမှမသိဘူးဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ချုပ်ချက်ခတ်သွားမယ်ပေါ့နော်ဒီပုံကိုကြည့်လိုက်တဲ့ဆိုရင်ဒါရှင်းသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုဥပမာပြချင်တာဖြစ်ပါတယ် yes Okay, so the second strategy in this idea of helping students think is the idea of chunking information. So chunking helps working memory because it enables pieces of knowledge to be linked together in a way that means we can hold more within the working memory. So for example, and this is using English words and letters because I'm afraid I don't know your alphabet and your language. But this is just 17 random letters or 17 letters in a string. Now, if I asked you to remember those letters, you probably wouldn't be able to unless I gave you a good length of time to do so. However, if I was to reorder those letters and break them up into words which have English meaning, those are exactly the same letters. But they're now, for me, those words have very clear meaning because they are words that I can then remember. So that becomes a kind of chunked piece of information. Whereas here, it was 17 different pieces of information that I would have to try and remember. Here, it has become one piece of information because for me, that is one sentence which makes sense. So I've chunked that information, which I can then hold in my working memory as just one piece rather than as 17 pieces, which I wouldn't be able to manage. နောက်တစ်ခုကဆရာမပြချင်တဲ့ဒါ strategy တစ်ခုပေါ့နော်နီးပြတစ်ခုကကျတော့ chunking ပေါ့နော် chunking ဆိုတာကတော့အပိုင်းပိုင်းလေးတွေပိုင်းလိုက်တာပေါ့နော်အပိုင်းပိုင်းလေးတွေပိုင်းနေဆိုတဲ့ဟာမျိုးမှာဆိုရင်ဒါဥမာပြီးသွားတာဆိုရင်ပထမအဦးဆုံးဒါအပေါ်မှာမြင်ရတဲ့စာကြောင်းဆိုရင်ဘာရေးထားမှမသိဘူးပေါ့နော်စကားလုံးတွေကအဲ့ဒီဟာကိုမှတ်ရမယ်ဆိုရင်ဒါအရန်ကိုမှတ်ရမယ်ဟာများတဲ့ပမာဏပေါ့နော်ဒါဆိုရင်တော်တော်ကြီးကိုမှတ်လို့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်ဒါဆိုရင်အုံလောက်ထဲမှာ working memory ကအရန်တက်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့လုံးအရန်များသွားတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒီခါမျိုးမှာဆိုရင်ဆရာမကအောက်ကစာကြောင်းတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒီအောက်ကစာကြောင်းလိုမျိုး the cat sat on the mat ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပြောင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်သူလည်းနားလေတယ်ပြီးတော့ဒါကိုလည်းအပိုင်းပိုင်းလေးတွေပိုင်းလိုက်တာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့မှတ်ရလဲပို့ပြီးတော့လွယ်ကူသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ working memory လို့ကိုဒါမျိုးလေးနဲ့လည်း short ချလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါကို chunking လို့ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ် yes Lovely. So if we've got this idea of chunking, we can support students by breaking down learning so that they become familiar with one concept and the knowledge surrounding it. So rather than having all these different things where they can only hold sort of 5 or 6 in their working memory, if we can teach them this piece of knowledge and those things connected to it, so they've now got that one chunk of knowledge in their schema, we can then add the next bit and its chunk of knowledge. So it's like we're teaching these little groups of knowledge separately before we try and bring them all together. And that's what's going to be important. So going back to the examples of fractions that I was talking about before, we might be, rather than teaching about adding fractions and multiplying fractions and doing all these different things with fractions, we'd get students to be really familiar with one before we then add the next and then add the next bit and then add the next bit. So it's breaking knowledge down into smaller sections, but also linking bits together in chunks so that the students can gradually build up their understanding, which can, again, make working memory. We can sort of artificially expand the capacity of working memory by linking these bits of knowledge together in these chunks. ဆရာမဒီမှာဒီပုံမှာပြချင်တာဆိုရင်ဒါ chunking လုပ်တဲ့ပုံစံနဲ့ chunking မလုပ်ထားတဲ့ပုံစံကိုပြချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ knowledge တွေကို chunk မလုပ်ထားဘူးဆိုရင်ဘယ်ဘက်ကပုံတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒါပြုတ်ကျသွားတယ်ပေါ့နော်ကိုယ်တင်လိုက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေအကုန်လုံးအကြောင်းသားရဲ့စိတ်ထဲမှာ memory ထဲမှာမကြံခဲ့တော့ဘဲနဲ့ပြုတ်ကျတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ chunking လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒါအပိုင်းပိုင်းလေးတွေပိုင်းနေပိုင်းပြီးတော့ဒါချိတ်ဆက်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါပထမတစ်ခုချိတ်ဆက်တယ်နောက်တစ်ခုချိတ်ဆက်တယ်နောက်တစ်ခုချိတ်ဆက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင် software လေးတွေရှိရပေါ့နော်ညာဘက်ပုံပေါ့နော်ညာဘက်ပုံမှာဆိုရင်အဲ့လိုချိတ်ဆက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါနောက်ဆုံးကျောင်းသားကအများကြီးပို့ပြီးတော့မှတ်မိသွားတာပေါ့နော်တပြုံဒီအပြုံလာကြီးမှတ်မိသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါကို schema လို့လည်းခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းသိပြီးသားဖြစ်မှာပါအဲ့ဒီ schema တိစောက်တဲ့ပုံစံအကြောင်းပြောထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်နောက်ထပ်ဥပမာတစ်ခုပါပေးထားလဲဆိုတော့ဆရာမကတရားတင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဆွမ်းလိုက်ပြတဲ့အတိုင်းပဲဒီအပိုင်းကင်းတွေတင်တယ်ပေါ့နော်အပိုင်းကင်းတွေပေါင်းတာတင်တယ်ဒါဆိုရင်ပေါင်းတာတင်တာတစ်ပိုင်းတင်တယ်ပြီးနောက်ပြီးကျတော့မြောက်တာတင်တာတစ်ပိုင်းတင်တယ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဒီ algebra နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တင်တာတစ်ပိုင်းတင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုအပိုင်းပိုင်းလေးတွေပိုင်းတာ chunking လုပ်တာပေါ့နော်ဒါကတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းလုပ်နေကြဖြစ်မှာပါအဲ့လိုအပိုင်းပိုင်းလေးတွေပိုင်းပြီးတော့တင်တဲ့အခါကျရင်ဒါကျောင်းသားကဒါတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီအုံနောက်ထက်မှာဒါချိတ်ဆက်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါဒီအပိုင်းကိန်းတွေပိုင်းတာအားကြတော့ခဏန်းပေါင်းတာနဲ့တွားအပိုင်းကိန်းတွေပေါင်းတာကြတော့ခဏန်းတွေပါပေါင်းတာနဲ့တွားပြီးတော့တွင်တူရက်တယ်ဒါမျိုးလေးတွေပေါ့နော်ရှေ့ရတင်ခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာနဲ့အခုတင်တဲ့သင်ခန်းစာနဲ့ချိတ်ဆက်သွားတာပေါ့နော်အပိုင်းပိုင်းလေးတွေပိုင်းတဲ့အခါကျမှဆိုရင်ကျောင်းသားတဲ့ဒါပို့ပြီးတော့လည်းလွယ်ကူစေတယ်ပေါ့နော်လေးလာတာအဲ့တော့
ဒါ checking ကဒါ checking ကလည်းအရေးကြီးတဲ့ဒါ နီးပြတစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတော့အကြောင်းပြပြချင်တာဖြစ်ပါတယ် yes So the final strategy I want to talk about in this group of strategies that help working memory is modeling. And modeling comes in all sorts of different forms, really. So modeling can be something like what I've shown on the screen here. So a worked example. So in this case, we're wanting students to do this calculation here, and there's very similar ones in each of these examples. And the first one has been solved already. So the method is there for the student to follow. The second one, it's been partly done for them, but the last step hasn't been done. So the student has got to finish this one off. And then gradually, as we go along, we're taking away more and more of that scaffolding, of that framework that's helping the students think. So they're only having to cope with thinking about one step at a time each time they move from one problem to the next. So that's one example of how we might use modeling to provide a scaffold, which is reducing the amount of information that the learners need to hold in working memory at one time, because they can practice one part of the skill and then the next part and then the next part, and then they can do lots and lots of practice by themselves. But there could be other things. It might be that you're wanting students to do a piece of writing, and you want them to include particular features in their piece of writing. So you might model an example to them and then get them to maybe finish off some sentences, or then have them do the writing kind of more freely themselves. But it's just any way that we can make really clear to the students what is required, so what they need to do, and break down the practice of it into smaller sections to enable them to grasp the new ideas one thing at a time, like one piece at a time. ဒါဆရာမနောက်ထပ်ပြပြချင်တဲ့နီးပြတစ်ခုပေါ့နော် modeling ပေါ့နော် modeling လုပ်ရဲဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီမဲ့ဆိုရင်ဒါတင်ချာတင်တဲ့ပုံစံတစ်ခုပေါ့နော်ဒါ equation တစ်ခုကိုဖြည့်ရှင်းခိုင်းတာဆိုရင်ပထမဘယ်ဘက်အဆုံးပုံမှာဆိုရင်ဘယ်ဘက်အဆုံးပုံဆိုရင်ဒါအကုန်လုံးတွက်ပြထားတယ်ပေါ့နော်အဆင့်1ဘာလုပ်တယ်2ဘာလုပ်တယ်3ဘာလုပ်တယ်တွက်ပြထားတယ်ဒုတိယပုံဆိုရင်အဆင့်တစ်ဆင့်နောက်ဆုံးအဆင့်ကိုခြံလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာ 3h equal to -6 ဆိုတဲ့နေရာမှာဆက်ပြီးတော့ကျောင်းသားကဘယ်လိုမျိုးဖြည့်ရှင်းရမလဲပေါ့နော်ဒါကိုယ့်အတောက်ကိုဖြည့်ရှင်းလို့ရတဲ့ဟာမျိုးလေးကျောင်းသားကိုလုပ်ခိုင်းထားတယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ်တစ်ဆင့်ဆိုရင်နောက်ထပ်ဖြည်းဖြည်းချင်းနဲ့ဒီဆရာကဒါကျောင်းသားတွေလွယ်အောင်လုပ်ပေးတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးဖြုတ်ပြတာပေါ့နော်scaffold ကိုဖြုတ်ပြလိုက်တာပေါ့နော် scaffold ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲညမ်းစင်ထားတာပေါ့နော်ပထမဆုံးအနေနဲ့ကျောင်းသားကိုဒီအပေါ်ဆုံးကိုရောက်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒါတဖြည်းဖြည်းချင်းနဲ့ဆရာညမ်းစင်ဆင်းပေးထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမှာဒုတိယအဆင့်ဆိုရင်ညမ်းတစ်ဆင့်ဖြုတ်လိုက်တယ်တတိယအဆင့်ဆိုရင်နောက်ထပ်တစ်ဆင့်ထပ်ဖြုတ်တယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေပို့ပြီးတော့နည်းနည်းလေးကျောင်းသားနားနဲ့လာဆိုရင်ပို့ပြီးတော့နည်းနည်းလေးကျောင်းသားတွေ challenge ဖြစ်လာအောင်လို့ပြန်ပြီးတော့ဖြုတ်လိုက်တယ်ပေါ့နောက်ဆုံးမှာဆိုရင်တော့ကျောင်းသားကိုကိုယ့်အစကနေပြီးတော့ပြန်လုပ်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးလေးကို modeling လုပ်တယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ modeling ကလည်းဒါဇာတ်ကျွန်မတို့ဒါသုံးတဲ့ဒါ strategy တစ်ခုပေါ့နော်ကျောင်းသားကိုဖြည်းဖြည်းချင်းပထမဆုံးအနေနဲ့အစကတော့ 100% 100% ကျောင်းသားကိုရှင်းပြထားတယ်ပြီးရင်80% ရှင်းပြထားတယ်နောက်ထပ်တစ်ခု60% ရှင်းပြတယ်နောက်ဆုံး30နောက်ဆုံးကိုယ့်အတောက်ကို 0% နေပြီးတော့ကျောင်းသားကိုစပြီးတော့100% ရအောင်ပြန်ပြခိုင်းတာပေါ့နော်ဒါမျိုးကိုလည်း modeling လုပ်တယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ modeling ကလည်းဒါ effective ဖြစ်တဲ့ဒါ strategy တစ်ခုဖြစ်ပါတယ် yes So we've talked about strategies to boost long-term memory, ways that we can make that. So that was the retrieval practice, the spacing and the interleaving. We've talked about how we can make work thinking manageable by kind of moderating what comes from the environment into our working memory through the chunking, through the what were the other two that I just talked about? The worked example effects, and through the blank slate and the redundancy effects, and thinking about how we reduce the capacity, sort of increase the capacity of working memory by reducing the information we're putting in. So lastly, I want to look quickly at just 3 strategies that we can use to help and kind of force students into thinking, because we know that thinking is the key to all of this. And the last strategies we looked at are how we can make the thinking more manageable. Now I want us to think about how can we actually make our students think. So these are really quite simple strategies, and they'll be a bit quicker than the ones I've talked about already, but just ways that we can get our students to be thinking so that this learning takes place. ဒါကတော့ဆရာမပြန်ပြီးတော့ဒီကိုပြန်ချုပ်ပြတာပေါ့နော်သူပြောသွားတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးနေပြောသွားတာဆိုရင်ကျွန်တော် long term memory ပေါ့နော်ဒီအမြဲတမ်းရည်ရှိတည်တမ်းမဲ့မှတ်ဉာဏ်ပေါ့နော်အဲ့မှတ်ဉာဏ်ကိုရအောင်ဘယ်လိုမျိုးလေ့ကျင့်မလဲဆိုတဲ့နည်းပြပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်
retrieval practice လို့ခေါ်တဲ့နည်းဗျူဟာတစ်ခုရှိမယ်ပြီးတော့ space practice လို့ခေါ်တဲ့နည်းဗျူဟာတစ်ခုရှိမယ်ပြီးနောက်တစ်ခုက interleaving လို့ခေါ်တဲ့နည်းဗျူဟာတစ်ခုရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့နည်းဗျူဟာသုံးခုကြောင်းပြောသွားတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခု working memory မှာကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားတွေတက်စီစာသင်ခန်းထဲမှာဆရာသင်နေတဲ့အချိန်မှာဒါအသုံးပြုနေတဲ့ memory ရဲ့ကြတော့ working memory ပေါ့နော်အဲ့ဒီ working memory ကိုဘယ်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားတွေအတွက်စီမံခန့်ခွဲပေးမလဲပေါ့နော် working memory ကိုworking memory ကအကန့်အသတ်ရှိတယ်ပေါ့နော်အကန့်အသတ်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ကောင်းကောင်းမှတ်လို့ရအောင်ဘယ်လိုမျိုးမလိုအပ်တဲ့ဒီအချက်လက်တွေမပါဘဲနဲ့လိုအပ်တဲ့အချက်တွေကိုပဲဆရာမှတ်စေခြင်းနဲ့ကြီးစေခြင်းနဲ့လေးစားစေခြင်းနဲ့အချက်တွေကိုပဲမှတ်လို့ရအောင်ဘယ်လိုမျိုး manage လုပ်မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာဆိုရင်ဒီ working memory ကို manage လုပ်တဲ့နည်းဗျူဟာ၃ခုကဆန္ဒပြောသွားတဲ့ redundancy effect ရဲ့ပြီးတော့ chunking ရဲ့ modeling ရဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒီအကြောင်းပြောသွားတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းပြောသွားပြီးတဲ့နောက်မှာအခုလက်ရှိကျွန်တော်တို့ဒါကျောင်းသားတွေ working memory ကိုဘယ်လိုမျိုး manage ပဲလုပ်ရဲဆိုတော့အချက်ကိုပြောသွားပြီးတဲ့အခါမှာအခုလက်ရှိမှာကျောင်းသားတွေကိုဘယ်လိုမျိုးတွေးအောင်လုပ်မလဲပေါ့နော်အချက်ကိုပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာလည်းဆရာမပြောသွားတာကတော့အရင်ဆန္ဒ manage ပဲလုပ်တဲ့အချက်နဲ့အချက်၃ချက်နဲ့ဒီကျောင်းသားတွေကိုတွေးအောင်လုပ်မဲ့အချက်၃ချက်နဲ့တွားပြီးတော့ဒါတူတယ်လို့ပြောတယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းခက်စစ်စစ်ဖြစ်တယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ဆရာမကတော့အခုအဲ့၃ချက်အကြောင်းပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဘယ်လိုမျိုးကျောင်းသားတွေကိုတွေးအောင်လုပ်လို့ရလဲပေါ့နော် yes Lovely. So the first thing I want to talk about is just asking lots of questions. So I used to ask questions in my lessons that were all really aimed at seeing what students already knew before I was teaching, or that came right at the end of my teaching to see what students had understood. Whereas now I ask lots of questions all the time. And often I'm asking questions about things that I've just been talking about. So things that I've only just said. And the reason I do this is because it means that students know that they need to be actively engaged in following what I'm saying because they know they could be asked a question at any time. Whereas if I just give an explanation of something and I'm talking for a few minutes explaining a new idea, and then I give my students some work to do based on that, they might well just switch off during my explanation. But if they know that at any moment I might be saying, oh, well, can you just repeat what I just said? Or asking them a really simple question that's related to what I just said, then they've got to keep their brains engaged, which means that they're going to be thinking about what I'm saying. So it's not necessarily that they're having to think about really complicated things, but it's just making sure that they are thinking about what I want them to be thinking about, that their attention is focused on those important things that I want them to be focused on and thinking about. And sometimes the questions will be harder. Sometimes they will be starting to push students to think with the new information, to make links between other learning. And if that's the case, I'll give them a bit longer to think about it before I kind of pick on one of them to answer the question. But it's the having students know that at any moment they might have to contribute within your lesson really focuses their attention and their thought on what it is that you're teaching rather than just them having their minds elsewhere thinking about other things that might be interesting them at that moment. ကျွန်မဒီမှာနောက်ထပ်ကျွန်တော်တို့ပြောသွားတဲ့ကျောင်းသားတွေဘယ်လိုမျိုးတွေးအောင်လုပ်မလဲဆိုတဲ့နည်းဗျူဟာတစ်ခုကတော့ဒါတော့ဆရာဆရာမအသုံးနေကြတစ်ခုပဲပေါ့နော်မိကုန်းတွေအများကြီးမေးတာမိကုန်းတွေမေးရဆိုရင်အရင်တော့ဆိုရင် तू ကဒီမိကုန်းမေးတဲ့ပုံစံကဒါစာမသင်ခင်မှာမေးတယ်စာသင်ပြီးတော့မေးတယ်ပေါ့နော်စာမသင်ခင်ဆိုတာသင်ခန်းစာအစမှာမေးတယ်သင်ခန်းစာပြီးဆုံးတဲ့အခါမှာမိကုန်းမေးတယ်ပေါ့နော်အခုကကျတော့တက်နိုင်သမျှခဏမေးဖို့ကြိုးစားတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီမေးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းအရင်ခက်ခဲတဲ့မေးစရာတွေမေးဖို့လည်းမလိုဘူးပေါ့နော်အဓိကအဖြစ်ကျောင်းသားတွေးနေဖို့ဆိုတာကိုဒါဆရာလုပ်ပေးတာဖြစ်တဲ့အကြောင်းမလို့ဥပမာအဖြစ် तू ပြောသွားတဲ့စာသင်ခန်းထဲမှာ तू တင်နေတယ်ပေါ့နော်တင်နေတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျောင်းသားကလိုက်ကြည့်နေရပေါ့နော်အဲ့ဒီအခါမျိုးမှာဆိုရင်အကြာကြီးပြောတယ်ပြီးရင်ပြန်ပြီးတော့မမေးဘူးဆိုရင်ကျောင်းသားအာယုံကလွဲသွားတဲ့အခါမျိုးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအခါမျိုးမှာဆိုရင်ရိုးရိုးတန်းတန်း question လေးမေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါဆရာဒီတစ်ခုပြောသွားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီတစ်ခုပြောသွားတာဘာပြောလိုက်လဲဆိုတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းမေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ရိုးရိုးရှင်းရှင်း question လေးကိုလည်းမေးလို့ရပါတယ်အဓိကအဖြစ်တော့ဒါဆရာကဒါကျောင်းသားကိုတွေးစေချင်တဲ့အတွက်မေးတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒါကျောင်းသားကနောက်ဆုံးဒီသင်ခန်းစာပြီးသွားတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းမင်းကုန်းတွေထပ်မေးလို့ရသေးတယ်မင်းကုန်းထပ်မေးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းကျောင်းသားကဒီသူ့ကသူတို့တွေးတဲ့ပုံစံမျိုးမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ခက်ခဲတဲ့မိကုန်းတွေပါလာခဲ့မယ်စာသင်ပြီးရဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ခက်ခဲတဲ့မိကုန်းတွေပါလာခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းကျောင်းသားကိုပို့ပြီးတော့အချိန်ပေးပြီးတော့ပေါ့နော်တွေးပါပေါ့နော်တွေးပြီးတော့လည်းမေးခိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်10မိနစ်လောက်တွေးပြီးတော့ဒါသူတို့ပြန်ပြေးခိုင်းလို့လည်းရတယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးလည်းလုပ်လို့ရတယ်ဆိုကြောင်းပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဓိကအဖြစ်တော့ဒါကျောင်းသားတွေတွေးဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒါမိကုန်းမေးရဆိုတော့ဒါနည်းဗျူဟာကတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့သုံးနေကြအတိုင်းလည်းဖြစ်ပါတယ် yes Okay, so the second thing is giving lots and lots of opportunity for students to practice, because that's going to make them think. And here,
Really, when students have first been taught something, when they first encountered new knowledge, their schema is going to be a bit like these blocks in this image here, where they're all a bit not quite aligned, not quite sure of things, and they need to do lots of practice where they're being made to think really hard about what they've learned, to think about it in different situations, so to have practice which isn't all the same, so that they can then kind of come to their own ordered understanding of that knowledge, like is represented on this side. Because although we have to give the students the information to think with, we have to instruct them, we have to teach them, unless they actually think about that stuff themselves and apply it and make use of it themselves, they aren't going to generate this kind of ordered and structured and useful schema of that knowledge in their minds. So lots and lots of opportunity for practice in different situations, in different contexts, is really important for building a really secure long-term memory. ဒါဆရာမကနောက်တစ်ခုပြောချင်တာတစ်ခုကဒါဒီ long term ပေါ့နော်ရေရှည်မှာအမြဲတမ်းဒီတိုင်းမှာမှတ်ဉာဏ်တစ်ခုပို့ပြီးတော့ဖြစ်သွားဖို့အတွက်ဆိုရင်လေ့ကျင့်ဖို့လိုရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မလေ့ကျင့်ခင်ပုံဆိုရင်ဒါဘယ်ဘက်ကပုံပေါ့နော်ဘယ်ဘက်ကပုံလေးကမလေ့ကျင့်ဘူးပေါ့နော်အုံနောက်ထဲမှာဘူးတူတာအပိုင်းစားတွေကအဲ့လိုပြန်ကျဲနေတယ်ပေါ့နော်ဒုတိယပုံဆိုရင်လေ့ကျင့်ပြီးသွားတဲ့ပုံပေါ့နော်အဲ့တော့မလေ့ကျင့်ခင်ပုံမှာဆိုရင်ဒါဆိုရင်ပြန်ကျင်းနေတဲ့အပိုင်းတွေဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်အလေ့ကျင့်နေဆိုရင်ဒါလေ့ကျင့်နေဆိုရင်ဒါပို့ပြီးတော့လည်းခိုင်မာလာတယ်ပေါ့နော် long term memory ကအဲ့လိုခိုင်မာလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပို့ပြီးတော့လည်းမှတ်မိတယ်ပေါ့နော်အဓိကဆရာမပြောသွားခြင်းတဲ့အချက်ကတော့ဒီကျောင်းသားတွေလေ့ကျင့်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းဒါကျောင်းဆရာက instruction ပေးဖို့လည်းလိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးလေ့ကျင့်တဲ့ဘယ်လိုဟာမျိုးတွေလေ့ကျင့်တဲ့ဆိုရင်လည်းပတ်သက်ပြီးတော့ဒါဟာ instruction ပေးဖို့လည်းလိုအပ်တယ်အဲ့လိုပေးပြီးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒါကျောင်းသားတွေထပ်တလဲလဲလေ့ကျင့်နေဆိုရင်ဒါနောက်ဆုံးဒါသူတို့ရဲ့ schema ပေါ့နော်အုံနောက်ထဲမှာရှိတဲ့ schema ကပို့ပြီးတော့ဒါခိုင်မြဲလာတယ်ပေါ့နော်ဒုတိယညာဘက်ကပုံလို့ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုပြောပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နံပါတ်ဒုတိယအချက်ကတော့လေ့ကျင့်မှာပေါ့နော်ပထမအချက်ကတော့မေးခွန်းတွေမေးပါဒုတိယအချက်ကတော့လေ့ကျင့်မှာပေါ့နော် yes Lovely. And then the last strategy I want us to just think about in terms of making students think is increasing the challenge of what we're asking them to do. So once students have grasped a new concept, there's no point just keeping them doing the same thing over and over and over again. If they can do a certain thing, then we need to try and increase the challenge, make that harder for them, because that's going to improve their learning. So that might be lots of the things we've already talked about. So it could be removing some of that scaffolding or removing some of the modeling that we talked about. So that they need to kind of think about things in more detail in their working memory. It might be actually moving on and then coming back to this at a later date when they've had some time to forget it and making them retrieve it from their memory. So doing some of that spaced learning. It might be interleaving. It might be saying, okay, we've done lots of practice of very similar things. We're now going to mix them up so that you've got to identify what type of problem it is that I want you to be thinking about. Or it might be drawing knowledge together, building links between different areas of what you've been learning. But whatever it is, once students have understood something, once they are able to do a new skill, able to do a new procedure, and they're successful at that, a few times, then we don't want to just keep on doing the same thing. We really want to push the challenge and make them think harder, because that's what's then going to end up with a much deeper and richer understanding in their minds. နောက်တစ်ခု strategy တစ်ခုကကျောင်းသားတွေပို့ပြီးတော့ဒါနားလည်တယ်ပို့ပြီးတော့သူတို့ရဲ့မှတ်ဉာဏ်ပို့ခိုင်မာလာစေဖို့အတွက်ဆိုရင်နောက်တစ်ခုကဒါကျောင်းသားတွေဖြည့်ရှင်းရတဲ့ပုံစံပဲဖြစ်ပေါ့နော်အကြောင်းအရာတစ်ခုကိုခက်ခဲအောင်လုပ်တာပေါ့နော် challenge ပိုများလာအောင်လုပ်တာအဲ့လိုများလာအောင်လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ဒီဆွမ်းနာပြောထားတဲ့ scaffold ပေါ့နော် scaffold လုပ်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကိုလည်းဖဲ scaffold ဆိုတဲ့အပိုင်းမှာဆိုရင်လည်းဆွမ်းနာကျွန်တော်တို့သင်္ချာပုံစံတစ်ခုတွက်တာနဲ့ဥပမာပေးသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ပထမဆုံးဆရာ100 တွက်ပြထားတယ်ပြီးရင်80% လောက်ပဲတွက်ပြတယ်ပြီးရင်60% ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလဲလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျောင်းသားကို challenge ကိုတိုးမြင့်သွားအောင်လည်းလုပ်လို့ရတယ်လို့မိကုန်းကိုလည်းပို့ပြီးတော့ခံအောင်လည်းလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကရွေးချက်ကတော့အဲ့လိုမျိုး challenge ကတိုးလာတဲ့ပြိုင်နဲ့ကျောင်းသားကပို့ပြီးတော့ဒါနားလည်လာတယ်ပေါ့နော်သူတို့နားလည်မှုကပုံမြင့်တက်လာတယ်အားလည်းပုံမြင့်တက်လာတယ်လေဒါသူတို့အသုံးချနိုင်တယ်လေပေါ့နော်အသုံးချနိုင်တယ်လေသူတို့ရဲ့ long term memory ထဲမှာဒါအမြဲတမ်းလို့ပို့ပြီးတော့ကြာရှည်မှတ်မိနေစီပေါ့နော်ဒါကိုပြပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါနောက်ဆုံးအချက်ပေါ့နော်ဒါ challenge ကိုတိုးပြီးဖို့လိုရတယ်ဆိုတော့အကြောင်းပြပြချင်တာဖြစ်ပါတယ် yes okay so we've talked about this simple model of memory, and we've talked about within this the teaching learning gap. So this idea that what we teach is not necessarily what is learned,
and we need to check the learning, and that's really important. But what I've tried to focus on is how can we make it more likely that what we teach is going to end up being learned, and what strategies can we use to make that teaching learning gap narrower than it would have been if we didn't use these strategies. So just to remind you, we've talked about these 3 strategies around long-term memory, so the testing effect, spacing, interleaving, as ways that we can boost long-term memory. We've talked about 3 ways that we can make thinking more manageable, so how we can use the redundancy effect, chunking and modeling to reduce the demand on the working memory, which means that we can think about things more effectively. And we've talked about 3 ways that we can then force thinking to happen, how we can make thinking happen and make students be thinking really hard, because it's that hard thinking that's going to mean that this learning process takes place most effectively. And so hopefully, if we can think about some or all of these strategies, that gap between what we teach and what students have learned will get smaller, and our teaching and the learning process will become more efficient and effective, and we'll see an improvement in what our students are learning. ဒါတော့ဆရာမပြန်ပြီးတော့ညီကုန်းချုပ်ပြတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီပုံမှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဆရာမအဆောင်မှာပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တင်လိုက်တဲ့အကြောင်းအရာတင်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားကကိုတင်တဲ့အရာကိုရမယ်လို့ဒါပြလို့မရဘူးပေါ့နော်ဒါတရားခိုင်တို့တင်နေဆိုရင်ကျောင်းသားကတရားခိုင်တို့ရမယ်လို့ပြလို့တရားခိုင်တို့ရမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးကိုဒါကျွန်တော်တို့ကဖန်တီးပေးရမယ့်အခြေအနေမျိုးမှာဆိုရင်ဘာတွေလုပ်တင်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တရားခိုင်တို့တင်တိုင်းတစ်ခါလေးတရားခိုင်တို့ကျောင်းသားကရချင်မှရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့နေရာမှာ gap ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ gap ကိုဘယ်လိုပိတ်မလဲဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောသွားတဲ့နေရာမှာအဲ့ gap ကိုပိတ်ပုံပိတ်နည်းရကြတော့ပထမအဦးဆုံးအနေနဲ့ကျောင်းသားရဲ့ဒီရေရှည်မှတ်ဉာဏ်ထဲမှာကျန်နေဖို့အတွက်ဆိုရင်ရေရှည်မှတ်ဉာဏ်ပေါ့နော်ကျန်နေဖို့အတွက်ဆိုရင်ဘာလို့ရလဲဆိုတဲ့အချက်3ချက်ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဆန္ဒပြောရင်လေ့ကျင့်ရမယ်ဆိုတဲ့အချက်ပေါ့နော်စောင်းဝဲဖြေခိုင်းတယ်မိကုန်းနေဖြေခိုင်းတယ်လေ့ကျင့်တဲ့အခါကျမှဆိုရင်လည်းဘယ်လိုမျိုးလေ့ကျင့်မှာလဲပေါ့နော်အဲ့မှာ3ချက်ပြောသွားတာရှိရယ် testing effect ရယ် spacing ရယ် interleaving ရယ်ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့စာသင်ခန်းထဲမှာလေ့လာနေတဲ့အချိန်ပေါ့နော်လေ့လာနေတဲ့အခါကျမှဆိုရင်ဒီကျောင်းသားတွေရဲ့ဒီတွေးတဲ့ပုံပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ working memory လောက် working memory လောက်ကိုလောက်ဆိုတဲ့သဘောတရားတိုင်းပဲပေါ့နော်သူတို့ဒီလက်ရှိအလုပ်လုပ်နေတဲ့အခါကျမှဆိုရင်ဆရာကကိုတင်ပေးတဲ့အကြောင်းအရာကိုပဲကျောင်းသားကိုအာရုံစိုက်စေချင်တာပေါ့နော်ကိုအာရုံစိုက်စေချင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုပဲကျောင်းသားကိုအာရုံစိုက်စေချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့လိုမျိုးကျောင်းသားရဲ့ဒီတွေးတဲ့ခေါ်တဲ့ပုံစံကို manage လုပ်ရအောင်ဘယ်လိုမျိုးတုံးမလဲဆိုတဲ့နီးဗျူဟာ3ခုပြောသွားတယ်ပေါ့နော် redundancy effect ရယ် chunking ရယ် modeling ရယ်ဆိုပြီးပြောသွားတယ်အဲ့ဒီခါမျိုးမှာဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးတွေးတဲ့ပုံစံကို manage ဘယ်လိုမျိုးလုပ်မလဲဆိုတာပြောသွားပြီးဆိုရင်နောက်ဆုံး3ချက်အနေနဲ့ဗာပြောသွားလဲဆိုတော့အဲ့ကျောင်းသားကိုဘယ်လိုမျိုးတွေးအောင်လုပ်မလဲဆိုတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောသွားတယ်တွေးအောင်လုပ်မလဲဆိုတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောသွားတဲ့အခါမှာနီးဗျူဟာ3ပေါ်ကြတော့မေးခွန်းတွေမေးတာပါမယ်လေ့ကျင့်ခိုင်းတာပါမယ်ပြီးတော့နောက်ဆုံး challenge ပေါ့နော်အကျောင်းသားရဲ့မေးခွန်းခက်တာတွေပို့ပြီးတော့မေးတာပါမယ်ပေါ့နော်ဒါကိုပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်အဓိကအဖြစ်တော့ဒါညီုံပြန်ချိုးရမယ်ဆိုရင်တော့ဒါ teaching and learning gap ကိုဘယ်လိုမျိုးပိတ်မလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နီးဗျူဟာတွေအကြောင်းကိုဆရာမပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ် yes Lovely. So that's really all I have to say to you this morning. And I want to just say a huge thank you for listening. It's been a pleasure to be able to come and talk to people on the other side of the world. And I hope there's been something there which will be of use and interest to you. And I'm very happy to answer any questions that you might have about anything I've talked about. So thank you very much. Thank you very much to you as well. It's such a pleasure for all of us to have listened to your section as well. And the thing is, it's quite enlightening for me as well. Like there are some strategy I have already known, but there are some misconception even for me in terms of the strategy you share. Like for example, like I know how to do revisions for my students by using the strategy you share, but I don't actually teach my students that strategies to my students at all. So like that's just an example that I have to teach my students how to do revision properly and effectively by using the strategy that you told me about. So that's one of the things that enlightened me. And there are also lots of things that I learned from you today as well. It's amazing, and thank you very much. I think our participants may have some question to you as well. I think yes. I think if you don't mind, I will let them turn on your microphone and ask the question. Absolutely. Okay. ဆရာမများခင်ဗျာဆရာတို့ကျွန်တော်တို့မေးခွန်းပေးခြင်းနေဆိုရင်ဆရာမကိုတိုက်ရိုက်မေးလို့ရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းဒီ chat box ထဲမှာလည်းမေးခွန်းမေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်မေးခွန်းမေးစရာလေးများရှိသေးလားမသိဘူးခင်ဗျာမေးခွန်းမေးဖို့တော့ဒါအကြံပြုပါတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့
ဆရာမကဒီ session တစ်ခုဖြစ်လာဖို့အတွက်ဆိုရင်သူအချိန်ကြီးအများကြီးပြီးတော့ပြင်ဆင်ရတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆိုလဲဆရာမရဲ့အချိန်ဟိုအစောကလေးကပြောထားတာပေါ့နော်ပြောထားတာဒါပေမဲ့ဆရာမအင်္ဂလန်နိုင်ငံမှာသူတို့ရဲ့လက်ရှိကိုဗစ်အခြေအနေကြောင်းပါပေါ့နော်ပြင်ပြီးတော့နောက်ဆုံးရတဲ့အခြေအနေမျိုးဖြစ်သွားတတ်တယ်ပေါ့နော်အားကြောင့်မလို့မေကုန်းနေမေးစရာရှိရဆိုရင်မေးဖို့တိုက်တွန်းလို့ပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ဆရာမဒီ session ဖြစ်လာဆိုတာလဲသူအချိန်ကြီးကျွန်တော်တို့အများကြီးပြန်ညှိရတာပေါ့နော်ခဏခဏဆရာမအီးမကြောအမမေကုန်းလေးတစ်ခုနှစ်ခုလောက်မေးပြပါလားဆရာမဟုတ် Oh, okay. Yes, apparently, I think there are not no question yet. So, um, um, I think I actually will ask you a question about that because but how can I ask that? Like when I am teaching maths to my students, it's always like occurs to me that like some of my students like are not motivated enough to learn. But this may not be related to your session. But if you don't mind me, please let me ask this question because like you know because I always believe in the fact that successful education happens when the teachers have the mastery of the subject that they are actually teaching, and when the students are motivated enough to learn. And I just want to ask one question about the motivation. Like how do you actually motivate your student to learn? Because sometimes I feel like my students are not motivated enough to learn from me, especially when I give the homeworks, because not many of them want to do the homework that I give them. So yeah, how do you manage that motivation issue in your students? Yes. Okay, so I think with motivation, there's lots of evidence that we often think that to motivate students, we need to make the learning accessible to them. So like we have to make it easy enough because maybe it's too hard and they're not motivated by it. But actually, a lot of the evidence indicates that motivation comes from feeling successful, but from feeling successful at something that's challenging. So what I have tried to do with some of my classes, and it's definitely not something that I've cracked, like I'm still working on it for sure, but things like so with some of my students that struggle a bit more with learning, things like the retrieval practice and making it so that I tend to kind of give them some questions and answers that they need to learn and remember, and I test them on those regularly, and they can see that they're making progress through that. And so I make it quite straightforward to start with, but then over time I'll start to actually ask them questions from a while back that they haven't maybe been learning that week in their homework, so they're having to remember from further back, and often they can then see, oh, actually I can still remember that. It was worth me doing that work in learning that a few weeks ago because that knowledge is still there, and it gradually builds up their confidence if they're then able to be successful in things which like aren't so straightforward. So I think it's ways of making them feel successful, but not making it feel like that's happened because you've made everything really easy for them, because that then doesn't feel successful because they haven't had to really try to feel that success. But that seems to be kind of what research around motivation is showing. How to actually make that happen in your classroom is a challenge. Who knows? It's one of those things which I don't think there's a clear answer to. But thank you. That's quite useful to me because I don't actually know like how to talk about it. But like when you like if I have to relate to your answer, because your answer is quite relative, because
I see that some of my students, when they see their achievements, like for example, we do some low stake quiz in the class, Yeah. and then when they, when they get the question right, and then when they see, wow, you got it right on their computer screen, for example, and they feel like, oh, I got it right, and I feel motivated, and so Yeah. they wanna Yeah. do that. They wanna keep doing more and more. Yes, thank you. Yes. And then another thing is like, I don't know if it's like kind of reverse practice. Like for example, like if I have to teach, like for example, like the class that has only 10 students, and what happened is the 10 students are that the students that are motivated enough to learn from me, and what I actually do is I don't usually like I don't usually present the information that I want them to learn, but I actually first like share the material that they need to read, like share the YouTube video that they need to watch first, because I teach mathematics, and I ask them to watch the video first, and then I ask them to practice by giving the question, I mean by using the question for me, and then I just want to know that, like, because it's kind of reverse practice. Because as a teacher, the first thing I have to do, I have to instruct what they need to learn. I have to explain the thing they need to know, and then later they need to practice, and then answer the question. But what I'm actually doing is, first I let them watch, I let them study the material by themselves, and then I kind of explain, and then I practice, and then when they practice the question, if they cannot answer, and then I try to help them out while they are answering the question. So my question is like, do you like which way is like more effective in terms of um using the traditional model, like teacher is presenter, and then you and then student learn, and then student practice the question and answer the question, or the other model, which is maybe not a traditional model, first student learn by themselves, and then the teachers help them out along the way. Which one do you think is more effective, or is there any other strategy that I should use? Yes. So I think it probably will depend a lot on the exact situation. So I think if you've got a class that's quite a small class of highly motivated students, then probably that model that you're suggesting of giving them, sharing resources with them, and then you helping them with the when they get stuck with things, and then you're able to really focus your help on what they need, can be really effective. I think the thing you need to make sure with that is that the resources you're sharing with them are very high quality, so that, because the danger you have if you're letting the instruction almost be done by somebody else, you need to make sure that it's not going to be introducing misconceptions or misunderstandings, or that it's, could you do a better job of explaining that yourself? Because if you could, then I would suggest that maybe you should. But I think I would find, certainly if I've got a bigger class, and most of my classes are more like 30 students, and quite a range of ability. So if I've got a bigger class, I would feel that it was more effective for me to instruct them, because I can be more responsive to what they are then able to grasp or not grasp, or any questions they ask as they're doing it. Whereas if I was to ask them to do some reading or watch something before the class, some of them would really get it, but others of them they wouldn't really get anything from that, because they need the more interactive kind of instruction and discussion around things. So I think it depends a lot on the exact context, but the key things, I think, are making sure that the instructions and explanations are really good quality, whether they're coming from you or from somewhere else, and then making sure that you give the opportunity for the practice, so that where students haven't understood, that becomes clear and you can address it. Absolutely. Thank you so much. Yes. I think I have I have asked you a lot of questions already, and I see That's some okay. questions coming up in the Zoom chat box. Yes. And the first question is, how can I motivate or train my students to ask me lots of related questions? Oh, I think just encouraging them. And I think one of the barriers is often students don't ask questions because they're afraid of being seen as kind of not being clever, or being, because, oh, well, why are you asking that question? That's a silly question. So it's sort of the idea of trying to have a culture in your class where
asking questions is seen as a good thing, and so just encouraging it, and if students do ask questions, really engaging with that and allowing that discussion to happen so that they see that it's something that you value. Yeah, I don't think I've got any magic response for that one. I don't. It's that's helpful. But I do think that's quite I think that's quite relative and affect the answer for the teachers. Yes, and I personally think that's as well. And the next question is, if students don't remember their prior knowledge, what shall I do? Shall I go to the next step or previous step? I think if they don't remember it, go back and do it again, because if they need that knowledge for what you're about to teach them, you can't carry on if they haven't got it. So I think you have to go back, and it takes time. But in the long run, if you then that means that they've understood it, you will be able to move on more quickly in the future. So yeah, definitely go back and review stuff. Right. All right. Next question is, the one who study a lesson or assignments or a word by heart can produce it smoothly. On the other hand, the other student who read that lesson again and again cannot produce it well. I would like to know why. I think the teacher is Okay, is asking, that yes. looking at the study and testing effects? I think that's asking about, isn't it? Yeah, it's kind of related. Yeah, Yes. so going back to the slide I had right at the start, let me find it. This one, I think, is what that's about. So I don't think we really understand actually why that is, in terms of understanding what's going on in our brains. There is a lot of studies which show that it is true, and it's something to do with the fact that recalling information, so retrieving information from the long-term memory, increases how easily we can do that in the future and how permanent that memory is. And there's been a lot of kind of studies done which demonstrate that in different settings, over different timescales, with different age groups, with sort of different types of knowledge, whether it's factual knowledge or learning a skill and things. And there's lots of studies which show that that is true. But I don't think, in terms of kind of actually understanding what's happening within our brains that makes that so, I'm not aware that anyone actually has a good answer for that. So I don't know that I can answer that question. I'd like to know why as well, but I don't know that we have that information. Yes, maybe I don't know either, but the thing is, the thing is, it's all about the test at the end of the day as well, like you talk about on this slide as well, right? Because well, they both study, but at the end, I think if the one who do the texting, who do the tests, will perform better. I think according to this slide. Yes, that's correct. Yeah. Yes. But we don't know. We don't know why that's the case. Like, it's shown that is the case, but we don't know why. Yes. I see another questions. Like what like, can you tell me what to do when the student don't remember the things that I teach at all? Okay. Yes. I think the first thing you need to think is, are they understanding it in the first place? Because if they're not remembering it, that might be because they haven't understood it. So that remembering is really that learning, the long-term process, whereas the understanding is something that can happen within a lesson. So I could explain something in a lesson and I can ask the student questions to see if they've understood it. That won't necessarily mean that they're going to remember it next time. But I think it's safe to say that if they haven't understood it, then they're probably not going to remember it, because it won't have any meaning for them. It won't have linked to that other knowledge that they've got before. So I think my first question would be, are you sure they understood it in the first place? Did you check up on that? Or did you kind of teach something and assume that because you had explained it, they had understood it? Secondly, I think it's what are you doing to make the students think? So if they have understood it, how are you then making them use that knowledge? Are you
are you giving them questions to do or practice to do, which is really making them think, because it's that process of thinking which helps to build that long-term memory. And if you're not kind of really making them think about what you've taught them, then they're probably not going to remember it, even if they have understood it. And then it's revisiting things and just keeping on reviewing and revisiting. So I think it's applying some of these strategies that I've tried to talk about. But I think the fundamental one at the beginning is, did they understand it in the first place? Because if the answer to that is no, then that's where you need to go back and address it, I think, before they're going to be able to remember. Yes. Thank you for the answer. And then I don't see any question anymore. But one oh, here's another question. Like, all the strategies and practices you mentioned are applicable to any ages of learner. Okay. So I think yes, but probably some are more easy to use with some ages. I mean, I teach children from age 11 to 18, so that's my experience. I don't have experience of teaching younger children. However, in the research around these things, certainly things like the testing effect and the spacing, there are lots of studies in primary school children, so children under 11, younger children, where that has also been shown to be effective. So definitely with those. And in terms of things like how we can make thinking easier and the need to make students think, that's going to be applicable to any age, because how we learn is the process is the same regardless of our age. Younger children are actually much better at making those connections in their brains. Their brains are much more kind of flexible in being able to learn new knowledge. They can learn very, very quickly when they're very young. But the process and mechanism of learning doesn't change substantially, certainly once they've reached school age. So yes, I think they can be, but maybe they'd need slightly different approaches, kind of practically, about how you would use them for different ages. Yes, absolutely. Thank you. And then yes, I think I answered that question already. So I don't see any question anymore. But one of the teachers comments that because we are also live on our YouTube channel, and then one of the teachers comment that she has no question because your presentation is crystal clear, and Oh, she thank finds you. it very useful. And thank you very much to you as well. Yes. All right. So yes, I assume we don't have any more questions from the audience. So uh yes, but I think you already answered the question, like what to do when the students doesn't remember the information that the teachers taught, right? You already answered that question. Yes, I think so. Yes, yes. All right. Yes, but yeah. Okay. All right. Anyway, thank you very much. Thank And you. yes, personally, I find very useful. This webinar is like quite enlightening for me as well, because like I mentioned, I have learned a lot from you today as well, and I feel very much like at first I was excited so much, and now I was like, after your section I was more excited to apply what you share from this webinar into my real classroom. So thank you very much. And I hopefully in the future I look forward to getting your help again in the future as well for Uh-huh. our future training. Yes. Yeah, lovely. Yes, thank you very much then. All right. So have a nice day in England. Thank you. Yes. You too. Yes. Thank you and bye bye. Thank you so much. Bye-bye. Bye bye. Yes.